Thaum lub sij hawm uas Mooj Tab tau nrog nws tus niam xib fwb Lis Yuam nkawd ob leeg nyob ntsiag to lawm xwb, Mooj Tab txawm nug rau nws tus niam xib fwb hais tias, Xib fwb, tseeb tiag lawm, yog hais tias koj nrog cov hma ntsuab cuaj tus ko tw nyob, tav tsam no tsim nyog koj twb tau ua ib tug xib fwb loj lossis yog ib tug xib fwb tseem ceeb nyob rau hauv pab pawg hma cuaj tus ko tw lawm. Vim li cas koj thiaj li tawm los nyob ib leeg zoo li no? Thiab yog li es leej txiv ne, nws ho mus dua qhov twg lawm? Koj ho puas yuav kam tham qhia rau kuv thiab? Ces thaum no Mooj Tab tus niam xib fwb thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Me ntxhais Paj Dawb, qhov tseeb tiag lawm, puag thaum ntawd twb tau ntau pua xyoo dhau los lawm. Thaum lub sij hawm ntawd mas kuv muaj yim tus ko tw, tshuav ib tug ntxiv xwb ces twb nto cuaj tug lawm. Yog thaum kuv muaj txog cuaj tus ko tw, kuv yuav tuaj yeem txia ua pes tsawg tus neeg los yeej tau. Cov hwj huaj txuj ci yuav muaj tsis txawj tag. Tiam sis thaum ntawd tus xib fwb laus tau txib kom kuv mus ua ib qho hauj lwm rau nws ua ntej ua, nws yuav pab kom kuv muaj cuaj tus ko tw. Nws tau kom kuv mus dag ntxias ib tug tub huab tais, txhawm rau qhov yuav txeeb kom tau peb cov hma cuaj tus ko tw no lub pov. Tag nrho nws muaj cuaj lub pov, tiam sis peb lub tau ploj mus lawm, vim yog muaj tib neeg muaj txuj zoo tuaj nyiag tau lawm, thiab nws nyob rau hauv huab tais vaj loog. Ces kuv thiaj li tau txais lub luag uas yog ib tug ntawm peb leeg uas yuav mus ntxias thiab mus nqa kom tau peb lub pov ntawd los. Tiam sis txog thaum kawg nws tsis zoo li siab xav. Kuv xav tsis txog hais tias thaum ntawd kuv yuav qaug hlub rau tub huab tais. Ib txwm yav tag dhau los, nws tsuas yog hais tias muaj neeg ntxub ntxaug thiab caum raws tua, mus txog qhov twg yog luag paub hais tias kuv yog hma cuaj tus ko tw xwb, ces luag twb ntxub thiab caum raws tua pov tseg lawm xwb. Tiam sis nyob li ntawd tub huab tais wb nws sib txawv. Thaum xub thawj kuv kuj ua txuj mus ntxias xwb, tiam sis tub huab tais yeej ua txhua yam zoo rau kuv. Nws hlub kuv, yam li uas tsis tau muaj leej twg hlub los dua li. Tiam sis hauv kuv lub siab kuv yeej paub los tas li hais tias yog ib hnub twg nws paub hais tias kuv yog hma, nws yeej yuav ntxub ib yam li luag lwm tus ntxub xwb. Tab txawm li ntawd los kuv yeej tseem cheem tsis tau kuv lub siab kom tsis txhob qaug thiab vwm hlub rau tub huab tais li. Kuv nyob hauv nws lub vaj lub tsev ua nws tus poj niam los tau ntau lub xyoo, txog rau lub sij hawm kawg nkaus kuv thiaj li dag thiab ntxias tau lub pov ntawd. Tiam sis nws kuj rov qab ua rau kuv tu siab kawg nkaus li. Thaum kuv paub hais tias tub huab tais nws muaj ib tug mob puag thaum nyuam qhuav yug los, txog tas no vim yog muaj lub pov ntawd cawm xwb. Yog nqa lub pov ntawd tawm thaum twg, ces nws txoj sia tu xwb. Qhov tseeb tiag nws tsis yog kuv dag tau, tiam sis tub huab tais nws yeej txaus siab muab rau kuv. Hnub ntawd tub huab tais txawm los hais rau kuv hais tias, Lis Yuam, kuv yeej paub hais tias koj xav tau lub pov ntawm no heev, tab txawm kuv yeej tsis paub hais tias koj yuav coj mus ua dab tsi los xij. Ib sim neej kuv tsis tau hlub leej twg li koj los dua li. Ces hnub no kuv muab nws rau koj, nws yog lub pov uas peb yawg muab sib txuas zws ib txheej dhau ib txheej los mus, txog hnub no nws poob rau kuv tes. Yog li kuv ua tsaug rau koj txoj kev hlub. Kuv yeej paub zoo los mas hais tias yog thaum twg koj tau lub pov no lawm tej zaum koj yuav tsis nrog kuv nyob lawm. Tiam sis tiam neej no kuv tau nrog koj nyob ua lub neej, ua txwj ua nkawm los tau npaum li no lub xyoo xwb, ces twb zoo kuv lub siab tsis txawj tag. Txawm tuag los kuv yeej tuag qi muag lawm. Thaum ntawd kuv txawm yig yig tsis dhau. Wb ob leeg yeej paub hais tias yog hais tias kuv tus txiv tub huab tais ntawd tsis muaj lub pov ntawd lawm nws yuav tsum tuag xwb. Kuv tsis pom qab yuav txiav txim siab li cas. Thaum ntawd lub sij hawm uas teem tseg twb los yuav txog lawm thiab, thiab xib fwb los yeej ib sij tso peb tib co tub ntsuj lawv sawv daws tuaj hais kuv kom yuav tsum maj nroos ua kom hauj lwm tiav. Ces txog thaum kawg kuv thiaj li txiav txim siab mus hais kom kuv tus txiv muab rau kuv. Tom qab nws muab rau kuv tag nws ua lub ntsej muag luag ntxhi thiab. Thaum ntawd kuv ntsia nws lub ntsej muag txawm nphob tsu thiab pib daj lawm zuj zus. Ces nws txawm pib txoj sia hua pa ib kuag ib kuag lawm xwb. Thaum ntawd kuv thiaj li qhia qhov tseeb rau kuv tus txiv tub huab tais ntawd hais tias kuv yog ib tug poj hma cuaj tus ko tw xwb. Kuv thiaj li qhia tas txhua tsav txhua yam rau kuv tus txiv hais tias kuv tuaj ua tej hauj lwm no raws li tus xib fwb cov lus txib. Tiam sis ua ciav kuv tus txiv nws yeej tsis muaj qhov poob siab thiab qhov ceeb ntshai dab tsi li. Nws kuj tseem ua lub ntsej muag luag ntxhi rau kuv. Nws txawm cev tes zoj los plhws zoj rau kuv sab plhu thiab hais rau kuv hais tias, Koj niam, txawm kuv yuav ruam thiab rau koj dag los tas li los kuv yeej tsis lam yuav ruam, txog qhov tsis paub hais tias kuv tus me poj niam uas kuv hlub yog ib tug me nkauj hma li. Hnub ntawd koj hais tias koj mus kav kiab ib hnub, Tiam sis koj los lig lig xwb, twb tsaus ntuj xob nroo laim pes txiav, kuv tuaj tos koj ntawm rooj vag. Koj puas paub kuv twb pom koj ob tug kwv tw fiab saib sij nram nraub qaum. Koj hais tias khib khwb loj thiab dav heev, koj ncig ib hnub tsis nco qab twb tsaus ntuj lawm. Kuv saib koj sab plhu tseem los ntshav li, twb so tsis huv. Thaum ntawd kuv thiaj li nco dheev txog hmo ntawd kuv tus txiv, nws cev zog tes los so kiag kuv ob sab plhu thiab hais tias ua ciav yuav ntub nag tas li, thiab nws hle hlo nws lub tsho loj coj los npog kiag rau nraum kuv nraub qaum, hais rau kuv hais tias no no li, los kuv kho tsho kho hnav, wb mam li mus hauv tsev. Kuv twb tsis nco qab txog. Ntawd twb yog lub sij hawm uas tau ob lub xyoos dhau los mus ntawd lawm. Hmo ntawd kuv tseem nco tau meej tseeb, cov neeg zej zog caum tuaj ti nkaus ntawm tub huab tais rooj vag, lawv tuaj pho pho thiab hais tias puas pom muaj dab phem nkag los rau hauv no. Kuv tus txiv tawm mus nthe thiab cem lawv sawv daws kom cia li tsij khiav rov qab xwb. Kuv mam paub hais tias nws yeej paub qhov tseeb los ntev lawm, tiam sis nws yeej uv hlub kuv, nws yeej tsis quav ntsej hais tias kuv yog dab los yog neeg. Nws txoj kev hlub uas muaj rau kuv tseem muaj nuj nqis tshaj li kuv lub hnub nyoog txhiab pua xyoo tom ntej uas yuav los. Txawm muaj hnub nyoog yuav nyob ntev dhawv mus tag ib txhiab ib txhis los yog tsis tau txais txoj kev hlub uas tseeb tiag, nyob 100 xyoo ces yeej tu siab 100 xyoo xwb. Tiam sis lub sij hawm ntawd ces twb ti tes ti taw lawm. Kuv tus txiv nws twb muab lub pov rau kuv ho nws siav twb yuav tu tiag tiag. Thaum no cov thawj xib fwb uas ntes cov dab hma thiab cov tib neeg twb tsoo tuaj zom zaws, vim yog kuv cov viv ncaus lawv maj dhau lawm, lawv tos tsis tau kuv ces lawv tsoo tuaj. Thaum ntawd kuv tus txiv nws thiaj li muab lub pov nyem kiag rau hauv kuv txhais tes, thiab nws thawb ntiag kuv hais tias kom kav tsij khiav mus. Thaum ntawd kuv quaj quaj tag zog, kuv hlub hlub nws heev li. Wb txoj kev txij nkawm tsis tau muaj pes tsawg xyoo, wb tseem hluas hluas ib yam nkaus xwb. Kuv twb tawm plaws los txog rau sab nraum no, kuv thiaj li xav zoj hais tias txawm tsis tau ua ib tug neeg muaj txuj siab dua ntais los kuv lub hnub nyoog tseem tshuav ntev ntev, tiam sis kuv tus me txiv uas hlub kuv tshaj plaws, nws txoj sia luv luv xwb. Nws lub neej yav tag dhau los lawv yeej ntshaus ntsho li kuv xwb thiab. Nws nyuam qhuav los kaj siab zoo siab tau tsis muaj pes tsawg xyoo no xwb. Thaum uas nws lub neej muaj kuv thiab kuv lub neej muaj nws, tsim nyog lawm wb yuav tsum nyob ua ke kom ntev tshaj li qhov no. Thaum kuv xav tau li no, kuv thiaj li rov qab qhib plho lub qhov rooj nkag plaws mus rau hauv tsev. Kuv saib zoj kuv tus me txiv pw ntsej muag daj tsu, kuv thiaj li rov qab siv tag nrho kuv cov txuj, rov qab muab lub pov ntawd zwm kiag rau hauv kuv tus me txiv lub nrog cev. Thaum no nws ob sab tes mam li ib nyuag nti, thiab zoo yam li nws mam li muaj siab rov los. Tiam sis tam sim ntawd kuv peb tug viv ncaus twb tsoo ua nws vaj tsev tawg plho nkag los. Cov neeg zej zog thiab cov pej xeem nyob rau sab nraud ces tuag pawg pes lug. Thaum ntawd kuv thiaj li sawv tsees thiab ua daj tes thaiv tsis pub kom leej twg txav tau los ze thiab tim kuv tus me txiv uas kuv hlub li. Peb sib tawm tsam sib ntaus sib tua, vim yog kuv muaj txuj siab dua. Peb sib ntaus sib tua ua nws lub vaj loog ntawd ntsoog tas. Cov tub txib ntxhais qhe nyob rau sab hauv ces tuag pawg pes lug. Txawm npaum li ntawd los kuv yeej thaiv kom tau tsis pub kuv cov viv ncaus ua tau li cas rau kuv tus me txiv ntawd. Txog thaum kawg, lawv thiaj li swb rov qab mus ua rau kuv ob tug viv ncaus mas sab kawg nkaus. Lawv sib pug sib pug rov qab lawm xwb. Kuv thiaj li txiav txim siab coj kuv tus txiv wb khiav tawm hauv lub nroog ntawd los mus. Kuv coj nws wb tuaj mus nyob rau puag saum hauv tsua, muaj dej tsaws tsag tsaws npoo dawb paug. Ntawd ces txawm yog qhov no xwb. Kuv yeej paub ntsoov hais tias kuv thiab kuv tus txiv wb txoj kev kaj siab ntshe yuav nyob mus tsis ntev, vim kuv tus xib fwb yeej yuav tsis tso kuv tseg. Tiam sis qhov kuv txhawj tshaj plaws yog tsam los muaj kev phom sij rau kuv tus txiv xwb. Tiam sis cas twb ntshai ntshai los tseem ntshai tau. Txog thaum kawg, hnub ntawd kuv rov qab los txog, kuv saib sab nraum zoov no ua ciav kuv ob tug viv ncaus nkag nav thiab zam zis. Nkawd ib leeg ob tug ko tw mas yoj mus yoj los xwb. Nkawd thiaj li nyooj lawv tuaj rau kuv, peb sib tog tsis muaj pes tsawg lwm, ua rau nkawd ob leeg sab ntsuav. Kuv nkag mus txog sab hauv mam li saib no, kuv tus txiv ces twb tuag tib tug me ntsej muag daj tsu. Tus xib fwb loj twb tuaj txeeb tau lub pov ntawm kuv tus txiv lawm. Tam sim ntawd kuv thiaj li ya mus tib ntsawg rau kuv tus xib fwb txiaj loo. Kuv qawm lias kuv tus txiv los puag, kuv xuas zog qhov twg los txias to. Kuv thiaj li txheev tsuj tsuaj kuv cov khawv koob, rho kuv tus ntsuj plig mus caum kuv tus txiv tus ntsuj lawm puag sab ntuj tuag teb. Tiam sis tam sim ntawd kuv tus xib fwb, nws siv nws cov txuj tuaj mus khi nkaus kuv caj pas thiab rub rov qab. Kuv pom kuv tus txiv raug tus ntsuj plig dab tuag teb, tab tom muab cab mus nce saum lub nkoj. Thaum ntawd mas mob kuv lub siab kawg nkaus. kuj quaj hu ncav tes ncuv tuaj mus rau nws, tiam sis lub nkoj twb tawm mus txog puag tom ntaj dej lawm. Ces kuv thiaj li hnov nws lub suab hu kuv zom kawg: Lis Yuam, koj nyob tos kuv, txawm yuav tsawg tiam los kuv yuav rov los nrhiav kom tau koj. Txog thaum kawg xib fwb thiaj li muab kuv ntes tau. Vim yog txoj kev txhaum xib fwb thiaj muab kuv peb tug ko tw txiav lawm, thiaj li ua rau kuv tshuav tsib tug ko tw lawm xwb, thiab kuv yuav tsis mus tuaj yeem, nce qib tau mus ua hma cuaj tug ko tw lawm. Thaum ntawd kuv lub cev thiaj li raug xib fwb muab tua tuag, thiaj xeeb txawm ua ib thooj pob zeb loj loj tag zog rau saum hauv tsua no. Tiam sis kuv tus ntsuj plig raug kaw tseg rau hauv lub pob zeb no lawm. Xib fwb tau foom tseg hais tias kuv yog ib tug hma uas vwm rau txoj kev hlub, kom kuv paub hais tias peb cov hma no ces muaj nqis li lub pob zeb xwb. Yog hais tias hnub twg muaj neeg kam los hlub lub pob zeb thiab muab lub kua muag ntawm txoj kev hlub tseeb tiag los ntxuav lub pob zeb no, hnub ntawd kuv mam li rov qab sawv ciaj sia. Txij hnub ntawd los kuv tus ntsuj plig thiaj li raug kaw hauv lub pob zeb hauv tsis tau mus thawj thiab. Tau 300 lub xyoo tom qab, xav tsis txog hais tias kuv yuav tau rov qab pom kuv tus me txiv. Nws yog ib tug kws tshuaj tuaj lob tshuaj txog rau puag saum hauv tsua no, tiam sis xyov yog hmoov phem los yog hmoov zoo, ua rau nws poob mus rau hauv ib kis tsua tsis muaj leej twg nrhiav pom, thiab nws tawm tsis tau mus qhov twg, nyob ze rau ntawm qhov cheeb tsam no. Kuv tus ntsuj plig raug kaw rau ntawm no los tau 300 xyoo. Txhua txhua hnub kuv yeej teev hawm thiab thov txog Tswv Ntuj. Txog thaum kawg txawm kuv tawm tsis tau mus los kuv kuj tuaj yeem ua tau kom lwm tus pom kuv tus ntsuj duab nyob rau saum yaj thiab. Kuv thiaj li siv cov txuj no mus ntsib thiab mus cuag kuv tus txiv. Thawj thawj zaug uas nws tau pom kuv, nws pheej raws thiab pheej caum kuv tus ntsuj duab ntawd. Thaum no kuv thiaj li nug rau nws hais tias nws yog leej twg thiab ua ciav ho tuaj poob rau qhov ntawd. Nws hais rau kuv hais tias nws yog ib tug kws tshuaj tuaj mus yos tshuaj es yuam kev poob xwb. Nws tseem tau hais rau kuv hais tias nws twb ua npau suav pom kuv ntau zaus lawm, pom wb nyob ua ke zoo li niam txiv, ua rau kuv zoo siab kawg nkaus. Uas twb dhau los tau ntau pua xyoo los wb txoj kev hlub tseem nyob hauv nws nruab siab tsis ploj thiab. Kuv siv txhua txhua lub tswv yim, txog thaum kawg los nws yeej nco tsis tau hais tias kuv thiab nws wb yog leej twg. Ces hmo kawg nkaus uas nws tawm tau hauv lub qhov tsua ntawd los mus, tab sis tsaus ntuj lawm nws thiaj li los kho chaw pw npuab rau ntawm lub pob zeb uas kuv tus ntsuj plig raug zwm tseg ntawd. Hmo ntawd kuv thiaj li thov Tswv Ntuj ib hmos, kom xav pom txog kuv cov koob hmoov uas kuv tau tsim tseg los tau 300 xyoo no thiab. Thiaj li ua rau kuv tus txiv nws rov qab ua npau suav pom kuv, pom txhua txhua yam lub neej yav tag dhau los. Nws thiaj li paub hais tias kuv tus ntsuj duab raug zwm tseg rau lub pob zeb ntawd lawm. Nws tsim dheev los ua rau nws lub kua muag hlub quaj thiab ntws nrog rau lub pob zeb. Thaum ntawd txhua tsav txhua yam ntawm lub pob zeb thiaj li maj mam yaj ua pa huab thiab ntsa paug. Kuv lub cev thiaj li mam rov qab xab xeeb ciaj tau los muaj sia tau. Txog thaum kawg wb ob leeg thiaj li tau sib puag sib khawm nyob rau saum yaj no tseeb tiag. Thaum ntawd los kuv tus txiv thiaj li txiav txim siab nrog kuv nyob rau saum lub roob tsua no tsis rov qab mus lawm, vim nws tuaj ploj tau ntev hnub ntau hmo, ces cov neeg zej zog thiab cov kwv tij twb tsis nrhiav li lawm. Wb nyob ua ke los tsis tau muaj pes tsawg xyoo xwb thiab, los cas lub ntuj tsis pom wb txoj kev hlub li. Txog thaum kawg twb tau ntau pua xyoo dhau los, los cas peb pab pawg hma cuaj tus ko tw tseem tsis tau tso tseg peb txoj kev phem thiab. Thaum ntawd kuv xav tsis txog hais tias kuv lub cev yuav xeeb tub, muaj kuv tus me tub leej nyob rau hauv plab, ua rau kuv tus txiv nws zoo siab kawg nkaus li. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias tom qab yug tau kuv tus me tub lawm, nws yuav coj kuv thiab peb sawv daws mus nyob rau nram zos. Tiam sis txog thaum kawg kuv tus txiv nws tseem raug cov hma cuaj tus ko tw no muab tom tuag, vim yog nws mus pab cov tib neeg uas poob rau txoj kev phom sij los ntawm cov hma cuaj tus ko tw no, ua rau kuv chim siab kawg nkaus. Kuv thiaj li txiav txim siab nrho txij ntua hnub ntawd los hais tias kuv yuav ua kuv tus txiv lub luag hauj lwm kom zoo tshaj plaws, yuav tiv thaiv tsis pub kom cov hma no ua phem rau cov tib neeg uas nyob rau ib cheeb tsam lub zoov ntawm no kom kawg kuv lub dag zog. Thaum Mooj Tab nws mloog tas, ua rau Mooj Tab kuj pab nws tus niam xib fwb Lis Yuam no tu siab kawg nkaus li. Ces Mooj Tab nws thiaj li tsis noog dab tsi ntxiv. Nws paub hais tias txawm yuav noog los ntshe tsuas yog rov qab mus muab tus niam xib fwb Lis Yuam no txoj kev mob siab rov qab coj los tsim nws xwb. Ces Mooj Tab thiaj li ua ib siab tsis noog dab tsi. Thaum Thaum no Mooj Tab nws tsuas yog rau siab ntso kawm tej taw tub ntsuj thiab muaj qee zaum Mooj Tab tau nrog nws tus niam xib fwb mus tawm tsam nrog cov hma no, mas vim yog cov hma cuaj tug ko tw no muaj coob kawg nkaus, nws tsis yog cov hma cuaj tug ko tw, tiam sis mas nws yeej muaj txog ob tug peb tug ko tw. Nws yog cov hma uas pib muaj khawv koob lawm, thiab nws pib txawj txia ua lwm hom tsiaj lwm hom neeg lawm. Thaum no lauj, nyob li ntawd Zeej Yim thiab nws tus npawg Kav Tsawb nkawd, thaum lub sij hawm dhau mus Zeej Yim nws nrhiav tsis pom nws niam thiab nws txiv hais tias nyob rau qhov twg li. Ces thaum no Zeej Yim nws thiaj li rau siab ntso qhia tes taw tub ntsuj rau nws tus thwj tim los sis yog Zeej Yim tus thawj hauv rog, uas yog Zeej Yim tus phooj ywg uas nws tau muab teeb tsa ua nws tus thawj hauv rog hu ua Kav Tsawb no. Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd kuj nyiag kev los rau hauv zos, thiab nkawd tau zais nkawd tus kheej nrog tej me nyuam yaus lawm xwb. Thaum no vim yog Zeej Yim nkawd ob leeg xwb, ces thiaj li tsis muaj leej twg cim tau Zeej Yim nkawd, thiab thaum lub sij hawm los rau hauv zos los muaj qee tsam ces nkawd ntoo tej lub kaus mom li npog ntsej muag tas, ho muaj qee tsam nkawd los rau hauv nroog ces nkawd kuj muab khaub hlab kauv caj dab thiab npog taub hau tib si lawm. Thiab haj tseem muaj qee zaum uas Zeej Yim nkawd muab nkawd ob sab plhu pleev ceb muag tas. Thaum xub ces nkawd kuj ev taws txiav taws los muag, txawm rau qhov kom tau nyiaj los muas zaub muas mov thiab. Txawm yog tub huab tais los Zeej Yim twb tsis tau keev zaum hauv lub rooj huab tais yam li ib tug tub huab tais, nws lub neej ib txwm peem ciaj peem tuag li no xwb yeej tsis tau yog ib qho hnyav rau Zeej Yim li. Thaum ntej ces Zeej Yim nkawd kuj txiav taws los muag, ua mus ua tuaj tom qab no, ces Zeej Yim nkawd los ib lub nroog dhau ib lub nroog. Nkawd txawm los txog ib lub nroog, lub nroog no neeg coob coob tiam sis tsis muaj leej twg cim tau nkawd li. Ces Zeej Yim nkawd txawm los paub ib tug yawg thaub laus laus tas zog. Tus yawg thaub no yog ib tug yawg thaub ntaus ntaj ntaus riam. Ces Zeej Yim nkawd txawm los paub tus yawg thaub laus ntawd. Tus yawg thaub laus ntawd txawm hais rau Zeej Yim nkawd hais tias kom nkawd mus khaws ib co pob zeb los pauv, nws mam li muab nyiaj pauv nkawd cov pob zeb. Cov pob zeb ntawd yog ib co pob zeb hlau nyob deb heev rau puag pem ib lub hauv tsuas uas khi koj khi kaw. Mas thaum tus yawg thaub laus no nws tseem hluas, nws tseem nquag mas nws mus ev puag pem los xwb. Txawm rau qhov tus yawg thaub laus no yuav coj los muab cov pob zeb ntawd hlawv kom yaj ua hlau, ces nws thiaj li yuav tau muab ntaus ua riam, ua ntaj thiab ua cuab yeej siv. Ces thaum no Zeej Yim nkawd thiaj li rau siab ntso mus ev cov pob zeb ntawd, nws tau zoo dua li nkawd mus txiav taws los muag lawm thiab. Tiam sis cov pob zeb no hnyav hnyav tag zog, Zeej Yim nkawd mus ev los, los tus yawg thaub laus no kuj muab nyiaj me me rau nkawd xwb thiab. Tiam sis Zeej Yim ev tau ntau ntau tag zog, ho nyob li ntawm Kav Tsawb ces nws tsuas yog ev tau ib npaug ntawm Zeej Yim peb npaug xwb. Thaum no Zeej Yim nkawd thiaj li hais rau tus yawg thaub laus no hais tias kom tus yawg thaub laus no ntaus ib co nyuam ntaj rau Zeej Yim nkawd thiaj li tau tiv thaiv nkawd tus kheej. Tus yawg thaub laus no thiaj li hais rau Zeej Yim nkawd hais tias nkawd tseem yog nyuam yaus xwb, mas yog tus thaub laus no ntaus cov ntaj li ntawd rau nkawd, yuav yog ib qho tsis zoo. Zeej Yim thiaj li hais tias, wb cov nyiaj uas wb khwv tau no twb yuav tau koj cov ntaj ntawm ko lawm. Yog li ntawd ces cia wb muab wb cov nyiaj no yuav koj cov ntaj. Tus yawg thaub laus ntawd txawm ntsia ntsia rau Zeej Yim nkawd cov nyiaj uas yog cov nws muab rau xwb thiab cov nqi ntawm cov ntaj uas Zeej Yim nkawd xav yuav thiab xav kom tus yawg thaub laus ntawd ntaus rau, mas twb tsis ntau npaum cov nyiaj ntawd. Tus yawg thaub laus thiaj li hais tias, neb ob tug nyuam yaus ntawd ko, neb xav hais tias neb cov nyiaj yuav yuav tau kuv cov ntaj no los? Kuv ntaus ntaj rau leej twg los yog kuv txaus siab xwb, tsis tau ntaus nqi hais tias yuav siv nyiaj ntau npaum li cas los yuav, kuv thiaj li yuav ntaus rau. Yog hais tias tus twg ntseeg tau hais tias yog neeg zoo, kuv mam li ntaus rau tus ntawd xwb. Thiab ib qho ntxiv me nyuam yaus li ntawm neb xwb, tsis muaj leej twg yuav ua phem rau neb li, tsis tas yuav yuav ntaj. Thaum no mas Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd twb muaj 10 xyoo lawm, tiam sis yeej tseem me heev. Ces Zeej Yim nkawd nyob rau lub nroog no, yam uas tsis muaj leej twg paub hais tias nkawd ob tug no yog leej twg. Tiam sis neeg coob coob ces lawv kuj tsis quav ntsej Zeej Yim nkawd thiab. Nkawd nyob hauv no tsuas yog niaj hnub mus ev pob zeb thiab ua si ncig zej ncig zos nyob rau hauv no xwb. Mas tus yawg thaub laus uas nkawd mus ev pob zeb los rau ntawd hu ua yawg Txoov Liaj Mas no. Tiag tiag lawm yawg Txoov Liaj Mas kuj yeej tsis tau laus npaum li cas thiab, thaj tsam li ntawm 40 xyoo ntawd xwb. Tiam sis yog ib sab ceg dam lawm, ces yawg mus kev deeg deeg pauv xwb, ua rau yawg mus ev tsis tau pob zeb, ces yawg pheej ntiav neeg mus ev los rau yawg xwb. Tiam sis mas yawg ntiav phooj phooj ywg xwb ces tsis muaj neeg kam mus ev. Tsuas yog hais tias Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd ob tug tsis muaj chaw khwv nkawd thiaj lam mus ev rau yawg. Thaum no ua ciav nyob los muaj ib hnub Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd tseem tab tom npaj yuav tuaj mus ev pob zeb, nkawd tseem tuaj txog tom ntug zos xwb, ua ciav txawm pom muaj peb tug hluas, yog cov tij laug loj lawm, thiab ob niam tub ntsuag, lawv tseem tab tom sib chua sib chua. Ob niam tub ntsuag ntawd tus leej niam tsis txawj hais lus, ho tus ntxhais nyuam qhuav loj nto nkauj xwb, ntshe nyuam qhuav muaj 15 xyoo xwb. Ces ob niam tub ntsuag no txawm raug peb tug txiv neej, peb tug hluas ntawd muab puav cia. Lawv peb tug no thiaj li muab tus ntxhais ntawd rab mus txuas chua tau, ho muaj ib tug thiaj li muab tus leej niam tuav cia, ces tshuav ob tug tseem los thab tus ntxhais ntag, vam yuav ua tej yam tsis zoo rau ob niam tub ntsuag no. Zeej Yim nkawd tuaj txog deb deb ntsia, lawv txawm sib chua sib chua rau nram qab ke lawm. Ob niam tub qw qw los tsis muaj neeg hnov li. Zeej Yim thiaj li hais tias, Npawg Kav Tsawb, kawm tub ntsuj txog tav no sim koj cov txawj teg rau kuv saib seb. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Tub huab tais, kuv xav hais tias yog tso kuv ces ntshe tab tom kuv mus cug qws ntxiv xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Ntseeg tus kheej me ntsis mas. Kav Tsawb thiaj li dhia ceev ceev nqis vij voog mus txog ntua nrad, lawv tab tom muab tus ntxhais thawb ntog kiag. Kav Tsawb thiaj li nthe nqho hais tias, Yog nej tab tom ua dab tsi li ntawm ko, cia li tso nkawd ob niam tub tam sim no. Ces ob tug tub hluas ntawd txawm tig los ntsia ntsia rau Kav Tsawb, nkawd txawm luag luag thiab sib tham hais tias, Ub, cas tseem muaj nyuam yaus tuaj pom thiab. Me nyuam yaus kav tsij khiav mus tsev tsam mob qhov muag liab. Ces nkawd thiaj li tig hlo tsis quav ntsej Kav Tsawb, ib tug thiaj li nas ntxiag los tuaj kiag pem tus ntxhais hluas nkauj ntawd hauv ntej, txawm sawv ntseg ntsos ntsia ntsia rau tus ntxhais tsis quav ntsej Kav Tsawb li. Kav Tsawb thiaj li nas ntxiag mus tib ncaws rau ntawm nws qhov raws ua nws txhos caug ntua. Kav Tsawb thiaj li tib nrig nrov nphooj tuaj mus rau nws qe ntsej ua nws pos nkaus, tiam sis Kav Tsawb mas ncho tes thawv tho, vim mob nws lub nrig kawg nkaus li thiab. Thaum no ib tug ntawm ib sab ntawd saib zoj tsam tus nyuam yaus no yuav heev ua luaj li, nws txawm ntsiab ntho no Kav Tsawb chaws hlo, hauv nws ob ceg tshwm plaws nram qub qab. Kav Tsawb rub hlo nws lub ris hle hlo, pom pob tw dawb lias, Kav Tsawb thiaj li tib tuam ua nws nkaug nroos ntawd nrov vij vuag, kij kuag ntawd rau nram cov hav pos rau miv. Thaum no tus uas mag ib nrig ntawd txawm ntsia ntsia rau nws tus phooj ywg uas nkaug nroos nrad lawm, nws txawm tig hlo los rau ntawm Kav Tsawb, ua ciav Kav Tsawb twb tsuj hlo ntawm nws xub pwg thiab dhia kiag tib ncaws tuaj mus nrov nphooj rau ntawm ib tug nyob rau sab tod, ntawm tus ntxhais hluas nkauj ntawd sab tod thiab, nrov nphooj ntawm nws xub qwb, ua rau nws fos ntais hnub qub daj vog. Kav Tsawb thiaj li rov qab dhia kiag saud los teg ncaws rau tus xub thawj uas nws rho nrig ntawd xub qwb ua nws nkaug nroos nrov rij ruaj rau nram cov hav pos rau miv ib yam nkaus. Kav Tsawb thiaj li zuaj zog tau tus ntxhais hluas nkauj ntawd rab mus txuas tsa hlo tuaj mus rau tus uas nws muab ncaws xub qwb hnub qub daj vog ntawd. Kav Tsawb txawm nthe nqho hais tias, Cia li hle koj lub tsho ntawm ko seb. Tam sim ntawd ces nws cia li tsis pom qab ua cas, teb tub tug tshee nyuj hnyo thiab daws tsho tsis yeej tag nrho, hais tias, Kuv mam li daws, kuv mam li daws xwb. Kav Tsawb thiaj li nthe nqho hais tias, Cia li hle koj lub ris thiab. Thaum no ces nws ua tsis tau tes maj mam hle, tib tug pob tw dawb paug, tshuav ob sab tes thiab zuag ib tsuag khaub ncaws, pom ntawm ob ceg xwb. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Cia li dhia mus rau nram cov hav pos nrad. Thaum no ces nws ua ntsej muag hnyav tsuv tsis kam dhia mus lauj. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Koj yuav dhia zoo zoo los yog koj yuav kom kuv muab koj tsuam ob peb yam tso mam li muab koj pov mus xwb? Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li hais tias, Cia rau kuv mam li dhia mus xwb. Thaum no ces nws thiaj li dhia thiab qw ib suab nrov nrov, nrov ruag tuaj mus rau hauv koog niag hav pos rau miv. Mas cov pos rau miv ntawd, tos lawv muab hu ua pos rau miv no los cov pos khov khov thiab ruaj ruaj tas zog, nws khawb qhov twg lawm ces yeej tsis plam yooj yooj yim li, tsis yog maj mam daws ib tug zuj zus tuaj mus mas nws yeej tsis lam plam li. Thaum nrov ruag rau hauv ces hnov lub suab ntsaj lawm, lawv sawv daws ces nyias quaj nyias ntsaj nyias xwb. Zeej Yim nyob puag pem ncauj ke nrov ntsia ntsia. Thaum no Kav Tsawb thiaj li muab kiag nws rab mus txuas rau tus ntxhais hluas nkauj thiab hais tias, Tus muam hlob thiab tus niam tais, neb puas ua li cas? Ua ciav tus niam tais piav piav tes xwb, ho tus muam hlob ntawd txawm hais rau Kav Tsawb hais tias, Tus me nus ntxawg, ua koj tsaug. Nws hais nrog lub suab quaj tshee nyuj hnyo. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ntshe neb poob plig tas lawm. Ces nws thiaj li hais tias, Ua koj tsaug, yog txhob muaj koj pab wb, xyov tsam no kuv niam wb zoo cas lawm. Thaum no lawv thiaj li los txog pem kev no, nkawd thiaj li mam los ev nkawd ob khib taws. Ces ob niam tub ntsuag ntawd nkawd thiaj li mus nkawd lawm. Kav Tsawb thiab Zeej Yim nkawd nyob pem no ntsia ntsia tuaj mus rau puag nram koog niag hav pos, pom lawv peb tug mas hnav ris tsis nco hnav tsho, hnav tsho tsis nco hnav ris, nyob hauv cov hav pos quaj qw quaj qw hais tias kom pab xwb. Zeej Yim thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Npawg Kav Tsawb, xav hais tias ntshe koj tsuas kawm tau tais taw tub ntsuj xwb no, koj ho cav kawm tau ib tug cwj pwm tsiv nyaum kawg thiaj li yom? Kav Tsawb thiaj li hais tias, Yog muaj dab tsi tub huab tais? Puas yog hais tias kuv ua nchav zog lawm? Yooj Yim thiaj li hais tias, Li ko ntag lauj, thiaj li haum kuv siab. Ces nkawd ob leeg thiaj li luag luag. Kav Tsawb thiaj li khav rau Yooj Yim hais tias, Npawg Yooj Yim, koj paub kuv tsawg xwb, thaum koj tsis tau los ntawd mas kuv thab rhuav nrog cov nyuam Hmoob hauv zej zog sib ntaus xwb. Yooj Yim thiaj li hais tias, Ua ntsuag dag li ko, koj twb hais tias koj yog nyuam ntsuag xwb no ne. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Yog, tiam sis yog koj tsis ua kom lawv paub kiag, kom lawv zeem kiag, tsawg zaus los lawv yeej yuav npuaj koj taub hau thiab yuav thab koj xwb. Es koj tsis raug cem raug ntaus li los? Kav Tsawb thiaj li hais tias, Tej niag lus cem ko xwb, kuv tsis quaj li os. Txawm tsis muaj niam muaj txiv lawm los tsis tas kuv yuav sawv tib pob ntawd rau lawv cem li. Yooj Yim thiab Kav Tsawb nkawd ob tug cwj pwm muaj tso sib thooj thiab, mas ua rau nkawd tham tau sib haum kawg nkaus li. Nyob ua ke tham ib hnub ib hnub, ntuj teb tag hmo lawm los twb tseem tham quj qees thiab cuag nkaus li tham tsis paub txaus. Thaum no lauj, cov neeg zej zog hauv lub zos no uas ib txwm muaj teeb meem rau ub rau no, nyob nyob hnov hais tias tub sab tos kev tua neeg txeeb nyiaj qhov ub qhov no. Tej teeb meem no mas yeej muaj los tas li, cia li zoo nkaus li cia li swm rau hauv lub zos no li lawm lossis hauv lub nyuam nroog no li lawm. Thaum no Yooj Yim nws txawm xav hais tias ua ciav lub zos no yuav muaj kev kub ntxhov ua luaj li. Thaum nws txiv tseem ua huab tais nyob es nws txiv puas saib xyuas tuaj txog tej teeb meem no thiab. Txawm li cas los tam sim no Yooj Yim twb nyob rau lub zos lub nroog no lawm, Yooj Yim yuav tau daws thiab saib xyuas tej teeb meem no los ntawm nws tus kheej kiag. Ua ciav nyob los muaj ib hnub Yooj Yim nkawd txawm mus ev pob zeb los muag rau tus yawg Txoov Liaj Mas tag. Ces tus yawg Txoov Liaj Mas no tseem tab tom suav suav cov nyiaj uas them rau Yooj Yim thiab Kav Tsawb nkawd cov pob zeb no rau nkawd xwb. Ua ciav tam sim ntawd cia li nkag vij voog los puv nkaus tom qhov rooj, muaj peb plaub leeg, ib tug txawm rub hlo hneev, ho ob peb leeg ntawd txawm thau hlo ntaj zom zaws, taw ntaj taw hneev tuaj mus rau tus yawg Txoov Liaj Mas. Mas tus yawg Txoov Liaj Mas no nws nyob ib leeg twm zeej tsis muaj poj muaj sev tsis muaj tub muaj ki li. Tiam sis nws kuj yog ib tug neeg muaj nyiaj los ntawm kev uas nws ntaus ntaj muag. Ces cov tub sab no txawm tau ntaj tau hneev zom zaws tuaj mus rau tus yawg Txoov Liaj Mas thiab hais rau tus yawg Txoov Liaj Mas hais tias, Cia li thau koj cov nyiaj los rau peb kom tag. Thiab ob tug txawm los zuag zog cov ntaj, zuag zog rab khuam nkaus saum xub pwg ces zuag zog rab rov qab khuam kiag ntxiv thiab. Tus yawg Txoov Liaj Mas no thiaj li hais tias, Nej yuav nqa nyiaj nqa mus, tiam sis cov ntaj ntawm ko nej tsis txhob nqa mus. Muaj ib tug ntawd thiaj li nas ntxiv los thiab tib nrig rau tus yawg Txoov Liaj Mas thiab hais rau tus yawg Txoov Liaj Mas hais tias, Yog peb yuav nqa mus ho yuav ua li cas rau koj thiab? Thaum no tus yawg Txoov Liaj Mas nws thiaj li tsa hlo ib rab ntaj lauj zog ntawd tuaj mus, tiam sis tus tub sab ntawd thiaj li teb tuam ua nws tus yawg Liaj Mas uas twb deeg deeg pauv xwb, ua nws txiaj loo pw nthi nrov toog rau hauv av swb zog, rab ntaj dhia nrov nrheeb rau tom tej. Thaum no Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd txawm sib sib ntsia, nkawd los nyob ntawd thiab, tiam sis cov tub sab no yeej tsis xav hais tias ob tug nyuam yaus luaj no xwb yuav tsim tau teeb meem rau lawv thiab, ces lawv thiaj li tsis quav ntsej Zeej Yim nkawd. Zeej Yim nkawd thiaj li lauj zog ib leeg ib rab ntaj, vim rau qhov hais tias nyob rau hauv lub tsev ntaus hlau no mas ntaj li ntaj thiab riam li riam xwb. Nkawd thiaj li dhia nce hlo saum rooj tib fiav npuaj tuaj mus, nrov nphooj rau ob tug ob sab xwb qwb, tua tuav rawv rab hneev ntawd thiaj li tau kiag rab hneev tuaj mus rau Zeej Yim, mas nws rab hneev yog rab hneev taub me me tiam sis muaj zog kawg nkaus, nrov ntawb tuaj mus. Tiam sis Zeej Yim nrawm kawg nkaus, nws tib nplawm ua nws tus xub hneev hlau ntawd nrov nreeb, ntsia nrov nrawj rau tim phab ntsa ib tug ncej tsev. Tam sim ntawd ob tug thiaj li tsa hlo ntaj yuav laj tuaj mus rau Zeej Yim. Zeej Yim thiaj li tib dhia ncaws kiag ib leeg ib ncaws taw, nrov npij nphooj rau ntawm nkawd ob sab qe ntsej ua nws nkawd nkaug nroos, faib hlo ob sab. Zeej Yim dhia kiag tuaj mus, nws muab rab ntaj nplawm saud tuaj mus, tiam sis mas nws nplawm rov tav xwb, nrov nphooj saum tus tub sab ntawd taub hau ua nws taub hau ces co nto, zuav zog, cia li vau tso tes tso taw, nrov toog rau hauv av. Thaum no tus uas tab tom muab tus yawg thaub laus Txoov Liaj Mas ntawd ncaws pem no thiaj li tig hlo los saib ua ciav, nws cov mej zeeg uas lawv tuaj ib pab ntawd twb ntog pawg pes lug. Nws txawm saib no ua ciav Zeej Yim nkawd tseem tab tom muab lawv nrog lawv sib do sib ntaus npij nphooj. Nws thiaj li nyooj hlo, zim hniav zaij thiab nam ntxiag pem los tib tug loj loj, caj npab tes taw ntu ntoob loj siab ntshua pem los mus, nqa hlo nws rab ntaj yuav txiav tuaj mus rau Zeej Yim. Ua ciav Kav Tsawb twb tshwm plaws tom ib ce kaum rooj tib ncaws, nrov nphooj rau ntawm nws, qhov raws ua nws nrhau ceg kiag, ntog txhos caug ntua. Nws tes laj nws rab ntaj tuaj mus. Thaum no nws rab ntaj ces nplawm quav dev ntxiag tuaj mus, Zeej Yim thiaj li nas ntxiag los ze zog ntawm nws xub ntiag thiab teb ntaus tuaj mus rau nws sab caj npab, nws thooj npab ntug ntawd, nrov phooj ua nws rab ntaj plas plhuav dhia nrov nrib nreeb rau tom tej. Ces Zeej Yim sab tes laug thiaj li mus tuav nkaus nws tus ntiv tes maum xoo ntawm sab xis ntawd nyos kiag ntxeev tiaj, ua rau nws sab tes nkhaus cees thiab quaj ntsaj qawv. Zeej Yim thiaj li muab kiag nws ob tug ntiv tes mus ntsiab ntho tau tus thawj tub sab ntawd lub pob qa rub zog. Thaum no ces nws qw npaum nkaus lub suab me es lawm xwb. Zeej Yim thiaj li muab nws cab nrov vij voog hauv tsev tawm tuaj mus. Phoom tej rooj tog uas nws tus yawg Txoov Liaj mas cov ntaj mas poob nrov nrib nreeb nkib nkhlab rau hauv av. Zeej Yim muab nws thawb ntiag nrov vij voog rau nraum zoov ua rau nws nkag kaws ntxeev tiaj nrov lawm. Thaum no lawv sawv daws thiaj li txim qhov rooj tawm nrov vij voog, ob leeg tuaj mus txim tib lawj daig nrheev rov qab thaub qab zog. Tib lawj daig nrheev Zeej Yim thiaj li tej tuam ua nws nkawd ob leeg dhau plaws rau sab nraum no, ob sab xub pwg ces kuam qhov rooj to liab ploog. Cov tub sab mam li tawm vij voog los mus. Thaum no ces lawv mam li khiav ua nws ploj qab ntais tsis saib qab li lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li nthe nqho hais tias nruab hnub nruab nrig, tav su nrig li no, hauv plawv nroog loj npaum li no, cov tub sab no ces yuav heev ua luaj li, tseem muaj tsab peev xwm los quab yuam tej pej xeem, los txeeb tej nyiaj txiag ti nkaus hauv plawv nroog no thiab. Thaum no tus yawg Txoov Liaj mas thiaj li ntsub ntsub ob suab sawv tau los zaum. Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd thiaj li mus tsa tau nws sawv. Yawg Txoov Liaj mas thiaj li hais tias lub nroog ntawm no ces tsis ntev tom ntej no ntshe twb yuav rais mus ua ib lub nroog tub sab tub nyiag, ib lub nroog tuag tshaib tuag nqhis thiab ntsib kev kub ntxhov lawm xwb. Xav tsis txog hais tias neb ob tug me tub ntawm ko yuav muaj zoo txuj tsis kam qhia rau kuv tus laus paub li. Nws hais li ntawd thiab txawm luag luag ob suab hawj hawj, tib lub me suab laus nkoos. Ces nws txawm hais rau Zeej Yim nkawd hais tias, zaum no xav hais tias kuv tsuav neb nqi qhov uas neb pab kuv zaum no. Cov ntaj thiab cov riam nyob hauv no, neb xav tau rab twg nqa mus. Zeej Yim thiaj li hais tias, wb tsis yog pab koj txhawb rau qhov kom koj yuav tsum tau pauj wb dab tsi li. Yog li ntawd ces neb cia li mus xwb, tsis tas nqa dab tsi los tau. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, yawg laus, thov koj ib yam dab tsi puas tau? Tus yawg laus Txoov Liaj Mas thiaj li hais tias, yog koj xav tau dab tsi? Zeej Yim thiaj li hais tias, txij no tod wb nqa wb ev pob zeb hlau los rau koj, yog li koj pab ntaus ib co cuab yeej rau wb. Tus yawg laus ntawd thiaj li hais tias, yog cuab yeej dab tsi? Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, ces rau kuv mam li qhia rau koj tom qab. Ces thaum no Zeej Yim nkawd txawm rau siab ntso mus ev pob zeb hlau los. Ces zaum no Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd txawm tsis yuav nyiaj lawm, tiam sis nkawd txawm kom tus yawg laus ntawd ntaus cuab yeej rau nkawd uas yog Zeej Yim kom tus yawg laus Txoov Liaj Mas ntawd ntaus cov hnub qub hlau rau Zeej Yim, thiab ntaus ib co nyuam chais los sis yog cov nyuam riam me me aiv luaj nkaus li ib nti, thiab nram qab khi ob txoj hlua khaub hlab liab. Thaum tus yawg laus pom dheev cov qauv uas Zeej Yim nrag ntawd, tus yawg laus ntawd thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, yog koj mus muab cov qauv cuab yeej no ntawm leej twg los? Zeej Yim thiaj li hais tias, nws yog cov qauv uas thaum kuv tseem kawm txuj nyob rau hauv kuv lub tsev kawm, xwb fwb peb yeej siv cov no xwb. Thaum no lub tus yawg Txoov Liaj Mas ntawd thiaj li paub kiag lawm hais tias Zeej Yim yog ib tug tub ntsuj ntawm cov tub ntsuj li ntsa los mus, ces nws thiaj li poob siab nthav. Ces nws thiaj li ib ke hais ceev ceev tam sim thiab ib ke ntiab Zeej Yim nrog rau Kav Tsawb nkawd tawm mus. Nws txawm hais rau Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd hais tias, neb kav tsij tawm mus thiab tsis txhob tuaj nrhiav kuv ntxiv lawm. Ces nws txawm muab Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd thawb tsuag tsuag rau nraum zoov, muab lub qhov rooj kaw nrov pag kiag rau. Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd txawm yuav qw thiab yuav hu npaum li twg los tus yawg laus no yeej tsis kam qhib qhov rooj rau nkawd li. Ua ciav ib pliag lub qhov rooj ntsiag lawm, tus yawg laus ntawd nws mloog mloog ua ciav ntsiag to lawm xwb. Nws thiaj li qhib kiag qhov rooj saib no ua ciav tshiab si lawm xwb, tsis pom Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd nyob qhov twg li lawm. Nws thiaj li mam tig hlo rov qab los rau hauv tsev, ua ciav nws ceeb plhaw Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd twb nkag los nyob hauv no thaum twg lawm. Qhov tseeb tiag nws tsis nco qab kaw qhov rais. Thaum no ces ua rau nws ceeb plhaw, nws thaub ncho npuab kiag rau tim phab ntsa thiab nthe nqho hais tias, neb cia li tawm mus tam sim no, tsis txhob tuaj tsim teeb meem rau kuv. Zeej Yim thiaj li hais tias, tsis muaj leej twg yuav tsim teeb meem rau koj, vim li cas koj thiaj li ntshai wb ua luaj li? Tus yawg laus ntawd txawm yuav ntiab Zeej Yim nkawd npaum li twg los nkawd yeej khiav rau ub rau no, nkawd tsis kam tawm mus. Zeej Yim thiaj li hais tias, yog koj tsis kam cog lus rau kuv hais tias koj yuav ntaus kuv cov cuab yeej rau kuv, wb yeej tsis kam tawm mus li. Thaum no ces tus yawg laus thiaj li hais tias, yog li ntawd, neb yuav tsum nrog kuv tham kom tas tso. Thaum no lub tus yawg laus thiaj li mam nug Zeej Yim hais tias, puas yog Zeej Yim nws tseem tab tom kawm tes taw tub ntsuj, los yog ua ciav Zeej Yim ho tawm tuaj tau zoo li no? Thaum no ces Zeej Yim thiaj li hais rau tus yawg laus no hais tias, vim li cas koj thiaj li ntshai kuv thiab thiaj li nug kuv li ntawm ko? Qhov tseeb tiag ces kuv twb tawm hauv lub tsev kawm los, tau ntau lub xyoo no lawm, thiab tam sim no los lub tsev kawm twb raug tsuav tshem tag lawm thiab. Thaum no tus yawg Txoov Liaj Mas thiaj li ceeb plaws poob siab nthav thiab nws thiaj li hais tias, koj lub tsev kawm raug tsuav tshem tag lawm no los yog tsoom fwv los yog cov tub rog dab tsi? Zeej Yim nws thiaj li hais tias, raug tsuav tshem los ntawm kuv ob txhais tes no xwb. Tus yawg Txoov Liaj Mas nws tsis ntseeg hais tias Zeej Yim yuav tuaj yeem rhuav tshem tau pab pawg li ntsa no lub tsev kawm. Ces tus yawg Txoov Liaj Mas thiaj li hais tias, koj tus ntawm ko puas yog li ntsa tiag, ua ciav koj yuav txawj dag ua luaj? Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv tsuas hais raws qhov tseeb xwb thiab tsis muaj txiaj ntsig dab tsi uas kuv yuav hais kom koj ntseeg. Tus yawg Txoov Liaj Mas thiaj li poob siab nthav. Thaum no nws thiaj li nas ntxiag los zem zog, nws txawm maj mam muab Zeej Yim txhais caj npab coj los tuav saib. Nws txawm muab Zeej Yim lub tes tsho hlwb zog rau pem caj npab, nws txawm saib kiag rau Zeej Yim txhais tes thiab txhais kav npab ntawd, muab ntxeev mus ntxeev los. Nws thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, koj txhais tes no yog ib txhais tes uas cuab zog heev, txawm yuav kawm thom tes taw tub ntsuj twg los yeej yuav kawm tau npliag liag xwb. Tiam sis tsis txaus ntseeg hais tias koj yuav tawm tau hauv lub tsev kawm li ntsa los thiab koj yuav rhuav tshem tau lub tsev kawm ntawd li. Zeej Yim thiaj li mam noog tus yawg Txoov Liaj Mas no hais tias, koj paub txog cov tub ntsuj li ntsa ntawd thiab los? Tus yawg Txoov Liaj Mas thiaj li hais tias, kuv yog tib tug uas muaj txoj sia dim ntawm qhov xwm txheej zaum ntawd los xwb. Zeej Yim thiaj li noog hais tias, qhov xwm txheej dab tsi? Tus yawg Txoov Liaj Mas thiaj li hais tias, puag thaum ub kuv niam thiab kuv txiv peb tau pab tau ib tug kwv tij, nws hlob zog kuv, nws tau qhia txhua tsav txhua yam txog ntawm nws lub tsev kawm uas nws tau khiav tawm los, thiab cov tub ntsuj tes taw uas muaj nyob rau hauv. Tsis tas li xwb, nws tseem muaj cov cuab yeej ntawd tib si. Tom qab nws los nrog peb nyob tsis tau muaj pes tsawg hnub xwb, cov pej xeem ntawm nws lub tsev kawm twb rov qab tuaj raws tau nws, ua rau muaj kev sib ntaus sib tua. Kuv tau pom txhua yam kiag ntawm kuv ob lub qhov muag. Cov tub ntsuj li ntsa tsis yog ib yam dog dig. Kuv txiv yog ib tug tub tua ntaj, tiam sis lub sij hawm ntawd kuv ntsia zoo yam li kuv txiv, nws tab tom tawm tsam nrog ib yam uas txaus ntshai heev. Yog hais tias dab muaj tiag, cov tub ntsuj li ntsa ntawd ces zoo li dab lawm xwb. Tiam sis nws tseem txaus ntshai tshaj cov dab ntawd lawm thiab, vim hais tias nws txawj siv ntaj. Lub sij hawm ntawd tus li ntsa ntawd muab kuv coj mus sawv rau ntawm ib tug ncej tsev, nws laj nws rab ntaj tuaj mus. Kuv yeej xav tsis txog hais tias kuv yuav muaj txoj sia dim los. Thaum nws rab ntaj laj tuaj mus, ua rau kuv cov plaub hau saum taub hau tu tag nrho, pom tawv taub hau dawb paug. Ntawd qhia tau hais tias kuv tseem tsis tau txog hnub nyoog uas cov li ntsa no yuav tua tau, zoo yam li lawv muaj ib txoj cai thiab. Vim lub sij hawm ntawd kuv nyuam qhuav muaj 4 xyoo xwb. Yog hais tias kuv siab zog ntawd, tam sim no ntshe kuv twb tuag lawm. Tom qab lawv mus tag, tus tij laug uas yog ib tug ntawm lawv cov pej xeem li ntsa ntawd twb tuag lawm, tiam sis lawv kuj muab coj rov qab lawm thiab. Tsuas yog tseg kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv tus muam lub cev tuag nrog rau ntshav liab vog puv nkaus tsev xwb, thiab lawv tseg tau yam no rhais rau ntawm kuv txiv lub cev tuag. Thaum no tus yawg Txoov Liaj Mas thiaj li thau kiag tau lub hnub qub los. Nws tseem khaws cov li ntsa ntawd lub hnub qub tseg txog tav no, twb tib lub qub qub xeb xeb dub nciab lawm xwb, tiam sis nws yeej tseem khaws tseg. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav pov hwm thiab tiv thaiv lub nroog ntawm no, lub zos ntawm no thiab cov pej xeem ntawm no, tsis pub kom ntsib kev kub ntxhov los ntawm kuv cov cuab yeej. Yuav tsis pub kom cov hnub qub no tau mus rhais rau ib tug neeg dawb huv twg cev nqaij daim tawv. Thov cog lus rau koj. Thaum no tus yawg Txoov Liaj Mas thiaj li hais tias, yog li kuv mam li ntaus cuab yeej rau neb. Kuv ntseeg hais tias koj yuav ua raws li koj cov lus cog. Thaum lub sij hawm uas Zeej Yim nws tau cog lus rau tus yawg Txoov Liaj Mas tag hais tias, yog hais tias tus yawg Txoov Liaj Mas nws ntaus Zeej Yim cov cuab yeej uas Zeej Yim tau nrag rau nws ntawd tag lawm, Zeej Yim yuav siv cov cuab yeej ntawd los tiv thaiv thiab ua txoj kev zoo. Cov cuab yeej ntawd ces txawm yog cov nyuam chais uas luaj ib nti, ntev nkaus li ib tug ntiv tes xwb, tiam sis nram qab khi ob txoj khaub hlab liab. Ho ib co ces txawm yog cov hnub qub hlau plaub ceg. Thaum no Zeej Yim nkawd txawm rau siab ntso ua nkawd txoj hauj lwm mus ntxiv. Ces nyob los muaj ib hnub, Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd txawm taug kev tuaj mus noj mov tom ib lub khw. Lub khw no yog ib lub khw uas loj tshaj plaws nyob rau hauv lub nroog Liaj Lam. Hauv lub nyuam nroog Liaj Lam no, qhov tseeb tiag nws kuj tsis yog ib lub nroog loj loj npaum li cas thiab, tiam sis nws yog ib lub nroog lag luam, ua rau cov tub lag luam tuaj deb tuaj thiab tuaj qhov ub qhov no tuaj so tuaj ua luam hauv lub nroog no coob kawg nkaus. Ces txawm yog lub nroog me me xwb los muaj tej lub khw noj mov loj thiab dav, tej lub tsev tos qhua ci ntsa iab thiab zoo nkauj kawg nkaus, muaj tsev twv txiaj yuav pov. Tiam sis yam uas hauv lub nroog no tsis muaj ces tsuas yog tsev kawm tes taw tub ntsuj xwb. Nws yeej muaj thiab tiam sis tsis muaj cov loj kom tsim nyog ib lub nroog vam meej zoo li no li. Ces hnub ntawd Zeej Yim nkawd txawm mus noj mov, hnub no tsis tshua muaj neeg coob thiab. Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd txawm nkag ob tug me hnav khaub ncaws phob su mus txog ntua ntawm qhov rooj uas yuav nkag mus rau lub tsev lub khw ntawd. Tus tub txais tos qhua zov rooj vag nyob rau sab nraum no thiaj li cheem zoj Zeej Yim nkawd thiab hais rau nkawd hais tias, Neb zoo yam li cov neeg thov khawv xwb, yog li neb kav tsij mus nrhiav noj mov nyob rau lwm lub khw. Thaum no ua rau Kav Tsawb nws npau taws vog, ua rau Kav Tsawb cheem tsis tau nws tus kheej, nws twb yuav luag qhia qhov tseeb tawm los. Kav Tsawb nam ntxiag rau pem hauv ntej, ces Kav Tsawb txawm nthe nqho hais tias, Koj tsis paub hais tias wb yog leej twg los? Ces tus tub zov qhov rooj ntawd nws txawm khoov zoj los ntsia ntsia rau Kav Tsawb nkawd. Zeej Yim thiaj li cheem zoj rau Kav Tsawb hais tias, Npawg Kav Tsawb, ua siab txias txias. Thaum no Zeej Yim thiaj li thau kiag nws nthwv nyiaj uas nws muab dai rau ntawm duav coj los nchos nrov nrhiaj nrhiaj tam sim. Tus tub zov rooj vag saib zoj pom cov nyiaj, ces nws thiaj li caw rau Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd nkag mus rau hauv lub khw. Nkawd nyuam qhuav mus zaum ntua xwb, nkawd nyuam qhuav txhib kiag cov zaub mov tag nrho, ua ciav txawm tuaj sab nraud puv nkaus ua nws qhov rooj tsaus nyo. Sab hauv no cov neeg yeej noj mov sib kha rau ub rau no. Lawv txawm tuaj muaj xya yim leej, tuaj ntsaws nkaus qhov rooj nkag zom zaws los. Thaum lawv pom Zeej Yim nkawd zaum nyob rau tom nruab nrab ncauj ke no, lawv sawv daws txawm ntsia ntsia rau Zeej Yim thiab lawv txawm luag luag nrov nrov. Tib co nyuam tub sib nrawg nroos ib yam li Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd xwb ntag. Muaj tsib leeg yog nyuam tub tag nrho, puav leej luaj nkaus li Zeej Yim thiab hlob zog nkawd xwb, ho muaj peb tug yog me nyuam ntxhais. Zeej Yim ntsia lawm, lawv cov no tej zaum yuav yog ib co nyuam nom nyuam tswv lossis yog txiv tuam los pab tej me tub me nyuam ntag, vim hnav tsoos tsho tawg paj thiab tis nyiaj npib dai nrov zig ziag xwb. Ho peb tug nyuam ntxhais muaj ib tug ntoo lub kaus mom tooj choj, haj tseem fiab ob tug kub uas yog kub nyiaj dawb paug zoo nkaus li ob tug kub twm rau saum taub hau thiab. Ces peb tug nyuam ntxhais no txawm sib ntxhi sib ntxhi thiab lawv tseem luag luag rau Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd. Muaj ob tug txawm pom kiag qhov ntswg, ces hlo txhais tes sab caj npab uas lub tes tsho loj loj ntev ntev ntawd los npog kiag qhov ntswg, thiab hais tias ua cas tsw ntxhiab ua luaj li. Tiam sis Kav Tsawb thiab Zeej Yim nkawd kuj tsis xav li cas, ces lawv pab no txawm mus zaum kiag rau tom ib lub rooj loj thiab dav tsawv nyob rau tom plawv thiab. Ces ua ciav lawv nyuam qhuav zaum zoj xwb, peb tug nyuam ntxhais txawm sawv kiag, ntshe yog lawv yuav mus chav dej ntag. Ces lawv txawm sawv los mus hla ntawm ib lub rooj uas muaj peb tug nyuam tub zaum. Peb tug nyuam tub no thaj tsam li ntawm hais tias 12 13 xyoos ntawd, ces lawv txawm cev tes hlo los kov kiag peb tug nyuam ntxhais no tus uas ntoo lub kaus mom muaj ob tug kub twm nyiaj ntawd txhais caj npab, thiab zuaj zog nws cov plaub hau, muab plhws zoj plam plhuav ntawm txhais tes, ces txawm muab txhais tes coj los hnia kiag, thiab hais kiag hais tias ua ciav yuav tsw qab ua luaj li nyuam hluas nkauj. Thaum no Zeej Yim nkawd kuj tsis tig tuaj ntsia, Kav Tsawb tig tuaj ntsia ntsia tiam sis Zeej Yim yeej tsuas nyob tib pob khov nkoos xwb. Nkawd tig nraub qaum tuaj mus rau lawv sawv daws, tiam sis tsis tas yuav ntsia pom, hnov lub suab xwb yeej paub hais tias peb tug nyuam tub no tab tom thab peb tug nyuam ntxhais ntawd. Ces tus nyuam ntxhais uas ntoo lub kaus mom muaj tus kub twm ntawd txawm cem hais tias cas yuav ntxim ntxub ua luaj li. Ces thaum lawv mus dhau lawm peb tug nyuam tub ntawd txawm tham luag tham luag, hais txog peb tug nyuam ntxhais ntawd hais tias zoo nkauj kawg lawm yom, neb nyiam tus twg xwb, cia rau kuv tham tus uas ntoo lub kaus mom. Ob tug thiaj li hais tias tij laug, yog li ntawd ces cia ob tug yau rau wb. Tiam sis tij laug, lawv nrog lawv cov nus tuaj lawm. Tus tij laug thiaj li hais tias es neb yuav tham lawv cov nus ntxiv thiab los? Lawv nrog lawv cov nus tuaj los kuj tham lawv xwb. Mas peb tug nyuam tub no los yeej coj tau kha theeb ntxiag thiab ntxim muaj nyiaj ib yam nkaus li pab nyuam ntxhais ntawd thiab. Thaum no lawv tseem tuaj zaum tos xwb, cov zaub mov tsis tau los. Ces ua ciav tib pliag zoj peb tug nyuam ntxhais ntawd txawm rov qab los hla ntawm lub rooj ntawd. Tus nyuam tub uas yog tus hlob zog thiaj li tuav kiag tus nyuam ntxhais uas zoo nkauj thiab ntoo lub kaus mom kub twm ntawd txhais caj npab, tuav kiag ruaj ruaj ces nws txawm sawv tsees thiab hais tias, Tos tso hluas nkauj, koj lub npe hu li cas, cas yuav ntxim hlub thiab zoo nkauj ua luaj li, koj puas kam ua kuv tus hluas nkauj? Tus nyuam ntxhais ntawd ntsia kiag xwb ces tus nyuam hluas nraug ntawd twb tsis xis nws nyiam li, nws thiaj li tib ntswj txhais tes thiab tib chua los ua ciav txhais tes tsis plam li. Thaum no tus nyuam ntxhais txawm hnov mob nws txhais tes vim rau qhov hais tias tus nyuam tub ntawd nyem kho dhau lawm. Ces tus nyuam ntxhais ntawd npau taws nws thiaj li tib npuaj, tsa hlo tes tib ncuav pias tuaj mus nrov npiaj rau tus nyuam tub ntawd, thiab nws tib chua nws txhais tes plam plhuav thiab cem hais tias, Nyuam Hmoob dab tsi ua ciav tsis paub cai yuav ntxim ntxub luaj li. Thaum no ua rau tus nyuam tub ntawd txawm npau taws vog, tiam sis nws saib kiag tus nyuam ntxhais ntawd ob tug nus hlob sawv tsees lawm thiab ntag. Ces ob tug nyuam ntxhais mus zaum kiag, ob tug nus hlob ntsia ntsia tuaj rau peb tus nyuam tub no, lawv nyias thiaj li zaum nyias yam, koj los yeej npau taws ho kuv los yeej meem txom. Ces ua ciav tib pliag zoj txawm muaj ib tug nyuam ntxhais nqa zaub nqa mov los txawb rau cov rooj ua cov neeg tuaj noj mov ntawd ib lub rooj zuj zus, raws li nyias cov zaub mov uas nyias tau txib lawm. Thaum no txawm xuab nqa los rau lub rooj pem toj uas yog peb tus nyuam tub ntawd tag, thiab nqa los rau Zeej Yim nkawd tag. Ces Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd tab tom noj noj mov. Thaum no ces nws txawm nqa tau ib tais kua nqaij so so. Tus nyuam ntxhais uas nqa zaub nqa mov no los kuj yog ib tug nyuam ntxhais ua hauj lwm xwb thiab. Nws txawm nqa zaub nqa mov los rau lub rooj uas muaj peb tug nyuam ntxhais zoo zoo nkauj ntawd, ces txawm los hla ntawm peb tus nyuam tub xub thawj puag ta ntawd thiab. Thaum no tus nyuam tub ntawd nws twb chim thiab npau taws rau tus nyuam ntxhais uas nws tuav txhais caj npab es muab nws cem ntawd lawm. Nws thiaj li ib nyuag nqia rau tus nyuam ntxhais ntawd txhais ko taw, tiam sis lawv lub rooj nram no tus nus hlob twb pom lawm. Ces thaum tus nyuam ntxhais uas nqa zaub nqa mov ntawd dawm taw ua nws, nws cov zaub mov txawm ya plho, tais kua nqaij ces tuaj mus ywg kiag rau tag nrho tus nyuam ntxhais uas ntoo lub koos mom kub twm nyiaj ntawd, ua nws nws ces nplaum ntxias ho hnov sov so, qav kua nqaij kua zaub ces sib xyaw pes daws kiag ntawm nws duav ntawd los mus rau ntawm daim poj tiab, ces ntub tag. Mas tus nyuam ntxhais zoo zoo nkauj uas ntoo lub koos mom kub twm nyiaj ntawd lub npe hu ua Kub Ci no. Kub Ci thiaj li mus ntsiab ntho rau tus nyuam ntxhais nqa zaub mov ntawd txhais caj npab thiab muab nws tsa hlo los. Kub Ci thiaj li tib tawg ncuav rau nws ua rau nws pos nkaus cia. Kub Ci thiaj li cem rau nws hais tias, Koj tus ntawd ko, ua ciav mus kev tsis saib ko taw li, tseem dawm ncuav ua rau lo kuv cov khaub ncaws tag lawm thiab. Zaum no kuv cov khaub ncaws los kua nqaij kua roj tag lawm, koj yuav them li cas? Koj yuav ua li cas? Qhia los seb. Ces thaum no Kub Ci tus nus thiaj li sawv tsees thiab hais tias, Yog tim niag ntsuag muag pem ntag, nws dawm tus ntxhais nqa zaub mov txhais ceg, cov mov thiab ncuav, koj tus ntsej muag ntawm ko muaj plhus diam, koj yuav tsum tau tham tso yam uas koj ua no. Thaum no ces tus nyuam tub pem thiaj li sawv tsees thiab ntag, nws thiaj li nthe nqho hais tias, Koj tus ntawm ko, tsis yog koj xa nrhiav teeb meem hwv los? Heev diam koj kuj nkag los. Ces Kub Ci tus nus mas lub npe hu ua Lim Pheej no, Lim Pheej thiaj li npau taws vog thiab nas ntxiag mus, mus txog ntua pem Lim Pheej nyuam qhuav tsa zoj nws lub nrig xwb ua ciav tus nyuam tub ntawd twb teb ncaws tuaj mus nrov nphooj ntawm Lim Pheej qab pob tsaig ua nws Lim Pheej ntog nrov poog rau hauv av ntxeev tiaj kus. Lim Pheej cov phooj ywg thiab nws cov kwv thiaj li dhia vij voog los, lawv txawm los puav zoj peb tug nyuam tub no rau hauv lawv lub rooj. Tiam sis Lim Pheej lawv cov kwv tij thiab Lim Pheej cov phooj ywg no ces tib co tsis muaj txuj dab tsi xwb, ob tug txawm los tsa hlo Lim Pheej. Lim Pheej thiaj li nchos thawv tho thiab sawv tsees los. Nws txawm rov qab nas ntxiag mus ua ciav txawm siv hnov fwj nphooj rau ntawm nws qe ntsej ua nws, nws ntog nrov nphooj rau hauv av ua ntsais daws. Thaum no tus nyuam tub ntawd cia li muab lawv pab no maj mam ntaus ib tug zuj zus, nrov npij nphooj ua nws tej rooj tog ces vau nrov dig dawg. Cov neeg noj mov los puav leej yog tib co neeg laus thiab poj niam xwb, lawv ces txav ti nkaus kaum vaj kaum tsev thiab tawm zom zaws nraum zoov xwb. Tib pliag zoj nrov npij nphooj, Lim Pheej thiab nws cov kwv ces pw da luj luam ntsaj qaws, tej khaub ncaws tshiab ces los av tag rau hauv av pw ntsaj qaws xwb. Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd noj nkawd mov neeg ces twb khiav tawm tag, nkawd kuj tsis quav ntsej dab tsi. Thaum no Kav Tsawb txawm ntsia ntsia rau Zeej Yim, Kav Tsawb txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Tub huab tais, yog wb tsis mus cheem ntshe ib pliag lawv mag sab ntag. Tab sis thaum no Zeej Yim nws yeej noj nws mov nyo hau nyuj nyem tsis quav ntsej dab tsi. Thaum no Lim Pheej lawv cov kwv tij ib tug sawv tsees los ces mag nrig nrov nphooj ua nws rov qab pw nthi. Kav Tsawb thiaj li tuav nkaus rau Zeej Yim txhais caj npab thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Tub huab tais, txawm koj tsis mus los tsuas yog koj tso cai ib lo lus rau kuv xwb kuv mam li mus. Ua ciav tam sim ntawd txawm hnov tus ntxhais nqa zaub mov ntawd thov thov thiab hais tib lub me suab quaj zuav hais tias, thov nej thiab txhob ua li ntawm ko. Ua ciav tam sim ntawd txawm hnov nrov nphooj thiab tus ntxhais nqa zaub mov ntawd quaj kiag ib zag. Thaum no Zeej Yim thiaj li daus mov tsuag tsuag nrawj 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 rau nws qhov ncauj thiab muab lub tais txawb nrov nrawj rau hauv rooj. Ua nws Zeej Yim lub suab uas muab lub tais ntawd txawb rau hauv lub rooj nrov nkig nkuav, mus nkag kiag tus nyuam tub uas muab Lis Pheej lawv ntaus ntawd lub pob ntseg. Nws txawm tig hlo tuaj ntsia ntsia rau Zeej Yim. Thaum no Zeej Yim thiaj li sawv tsees, ces nws txawm nthe nthe rau Zeej Yim hais tias, koj tus ntawm ko na, yog koj xav muaj teeb meem thiab los? Zeej Yim nws yeej tsis tig xub ntiag tuaj li. Thaum no Kav Tsawb ces pliab liab lawm xwb, vim nws paub hais tias Zeej Yim chim lawm. Zeej Yim txawm tig pob tw hais rau tus nyuam tub ntawd hais tias, koj tus ntawm ko tsis yog txiv neej yawg los cas ho lam ntaus poj niam. Zoo li ntawm ko ces kav tsij siv koj cov tub ntsuj ko mus ntaus dev lawm xwb. Thaum no thiaj li ua rau nws npau taws vog, nws thiaj li nas ntxiag, muab cov rooj ntawd faib nrov zig zawg pem los. Nws txawm los ntsiab ntho rau ntawm Zeej Yim xub pwg. Zeej Yim thiaj li tsa hlo nws txhais caj npab los quav nkaus tau tus nyuam tub uas hlob zog ntawd txhais caj npab. Zeej Yim ntsiab ntho tau thiab muab tais rau hauv qhov tsos. Zeej Yim thiaj li tib nqa ua nws txhais caj npab nrov qawj tas siv, ua rau nws quaj ntsaj qaws ib suab. Nws thiaj li tib ntaus sab laug tuaj mus. Zeej Yim thiaj li tuav nkaus tau thiab muab nyom kiag ua nws nqa kiag nrov qawj thiab. Zeej Yim thiaj li teg tuam rau ntawm nws hauv siab ua rau nws ntog vij voog, rooj tog txav nrov zig zawg. Thaum no nws ob tug kwv thiaj li dhia nrov voog pem tuaj mus. Thaum nkawd dhia pem tuaj ces nkawd thau hlo nkawd ob rab ntaj lawm thiab ntag. Ib tug thiaj li tib txiav tuaj mus, Zeej Yim teb ntswj kiag nws ob txhais ko taw, tig kiag rau ib sab txav zog tom ntej, rab ntaj laim dawb lias ntawm nws hauv siab dhau plaws. Zeej Yim muab nws txhais caj npab thiab sab xub pwg ib nyuag phoom rau ntawm tus uas txiav rab ntaj ntawd tuaj mus, hauv siab ua nws nrov nphooj nws txiaj loo, ya plho deb nkaus ib dag, nrov dig dawg kig kloog rau tom cov rooj, ho rab ntaj nrov nkij nkhlaj rau hauv av, ntog nrov poog ko taw nqa hlo. Ib tug thiaj li laj kiag nraum Zeej Yim nrab qaum tuaj mus. Zeej Yim khoov ntshis dhau plaws thiab nws ntxeev kiag tiaj tuaj mus, Zeej Yim tib ncaws ua nws nrov nphooj rau ntawm nws xub qwb, ua rau nws thaub ncho rov tav, nws pos nkaus xub qwb. Nws tsa hlo nws rab ntaj thiab qw nrov nrov khiav tod tuaj mus. Zeej Yim thiaj li nas ntxiag, nws muab nws lub pob hauv caug thiab txhais ncej puab nqa hlo ntawm tus nyuam tub tab tom khiav tod tuaj lub qhov raws thiab nws txhais ncej puab ua rau nws ntab taw hlo ntog nrov poog. Zeej Yim thiaj li muab nws rab ntaj tib ncaws ua nws ya plho nrov fwj fwj fwj, ti nkaus puag saum yees thab rov qab poob saud los mus, rhais kiag nrov nrheeb rau ntawm tus nyuam tub ntawd ib sab ntsej muag, deb nkaus ib dos tom ntej zog xwb, ua rau nws mas tshee hnyo. Ces thaum no Zeej Yim nws thiaj li mus nrawm ris rau pem lub rooj uas lawv ntog pawg pem lug. Zeej Yim thiaj li mus tsa zog tus nyuam ntxhais nqa zaub mov ntawd sawv tsees thiab Zeej Yim thiaj li hais rau nws hais tias, tus me muam, puas ua li cas rau koj thiab? Thaum no nws sab plhu mas doog tas, qhov uas raug tus nyuam tub puag ta muab ntaus, vim nws yog ib tug neeg muaj txuj muaj txawj teg, ces nws lub zog thiaj li nchav heev. Nws thiaj li hais tias mob me ntsis thiab tiam sis tsis ua li cas. Thaum ntawd ces tus tswv khw thiaj li tawm vij voog tom chav ua zaub mov los thiab hais tias, yog ua li cas ho zoo li no tas li? Koj tus ntawm ko, yog koj nqa zaub mov li cas thiab yog muaj teeb meem dab tsi? Nws thiaj li khoov ntshis thiab hawm zog hais tias, niam hlob, thov txim thiab, twb yog kuv ib nyuag dawm taw zaub mov thiaj li hlab tus viv ncaus ntawd thiaj li ua rau muaj tej teeb meem no. Thaum no tus niam hlob thiaj li ntsiab ntho tus nyuam ntxhais ntawd txhais caj npab thiab tsa hlo tus nplawm tam sim, yuav muab tus nyuam ntxhais ntawd nplawm. Zeej Yim thiaj li los tuav nkaus tau tus nplawm thiab hais tias, tus niam hlob, tej teeb meem no tsis yog tim tus muam no, nws yog tim tus tij laug nrad xwb. Tus tswv khw thiaj li hais tias, koj zaum koj puag nrad, koj twb tsis paub tsis pom, koj kav tsij txav kom deb. Ces thaum no Lim Pheej lawv thiaj li maj mam doog doog sawv tau los. Lim Pheej thiab nws pab kwv tij, pab kwv thiaj li hais tias, koj yog tus tswv khw los thov zam txim thiab, cov zaub mov yeej tau hlab kuv tus muam tag lawm tiag, tiam sis nws tim yog tus tij laug nrad xwb, nws cuab ko taw dawm thiaj li ua rau tus ntxhais nqa zaub mov cov zaub mov nchuav los hlab kuv tus muam. Thaum no tus tswv khw thiaj li hais tias, yog li ntawm ko mas nej yuav tsum tau them cov nqi zaub mov thiab cov nqi puas tsuaj uas ntawm cov rooj tog nej ua no na. Ces Lim Pheej thiaj li hais tias, peb mam li them tej ko xwb tsis muaj teeb meem li, vim Lim Pheej lawv yog ib co me nyuam uas muaj nyiaj heev. Thaum no Kav Tsawb thiab Zeej Yim nkawd tsis yog ob tug tsis teeb meem, ces nkawd thiaj li tawm ntawd los. Lim Pheej thiaj li hais tias, tos tso tus phooj ywg, koj lub npe hu ua li cas? Ces thaum no Zeej Yim nws thiaj li qhia kiag hais tias, Kuv lub npe hu ua Zeej Yim no. Koj lub npe hu ua Zeej Yim no los? Zoo yam li kuv twb tau paub koj lawm los yog kuv twb tau pom koj los yog hnov koj lub npe qhov twg los lawm? Puas yog hais tias wb kheev sib ntsib qhov twg los dua? Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis yog, tej zaum koj nco yuam kev neeg lawm xwb. Qhov tseeb tiag ces Lis Pheej twb nco Lis Loos hais tias lub npe no ces txawm yog tub huab tais Zeej Yim lub npe ntag. Lis Pheej thiaj li hais tias, Tej zaum tsuas yog npe sib thooj xwb. Zoo siab uas tau paub koj, ua tsaug qhov koj tseem pab kuv thiab. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsuas yog kuv ua thiab ntsia tsis tau, ua pom cov neeg muaj txuj ua saib tsis taus lwm tus. Lis Pheej thiaj li hais tias, Kuv los ib yam thiab. Thaum zam txim ua ntej puas tas ntawd, kuv lub npe hu ua Lis Pheej no, ho no yog kuv tus muam, lub npe hu ua Kub Ci no. Lis Pheej txawm qhia lawv ib tug zuj zus rau Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd. Ces Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd thiaj li hais tias zoo siab uas tau sib paub. Lawv thiaj li sib ncaim qhov ntawd los. Thaum tawm txog nraum qhov rooj no, Zeej Yim tig rov qab mus ntsia rau hauv tsev, hauv lub khw, ua ciav tus nyuam ntxhais Kub Ci txawm ntsia ntsoov Zeej Yim. Thaum Zeej Yim tig hlo mus ntsia pom dheev nws ua rau nws txaj muag ces nws txawm khoov ntshis rau ib sab lawm. Kav Tsawb txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Tub huab tais, kuv ntsia zoo yam li tus nyuam ntxhais Kub Ci ntawd nyiam koj lawm lauj. Thaum nws ntsia koj mas cuag nkaus li qhov muag tsis ntsais li lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li ib nyuag luag thiab hais tias, Txawm yog nws ntsia leej twg los yeej ntsia li ntawd los sav, koj muab xav dhau zog lawm xwb. Thaum no lub tsis ntev tom qab xwb, ua ciav nyob los tsis muaj pes tsawg hnub, thaum no mas nws muab chaw nyob chaw pw thiab muab mov noj rau Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd tib si. Lawv nyob zoo yam li ib tsev neeg, tiam sis tus yawg Liaj Mas kuj tseem txib kom Zeej Yim nkawd mus ev pob zeb los rau tus yawg Liaj Mas tas li. Thaum no tus yawg Txoov Liaj Mas nws ntaus tau cov hnub qub raws li Zeej Yim hais, thiab ntaus tau cov nyuam riam uas ntse ntsuav dawb paug li Zeej Yim hais lawm tiag. Thaum no Zeej Yim muab sim cua, ya nrov fij fwj hlais cua tuaj mus, ntsia nrov nrij nrawj rau tim tej ntoo. Ntev kawg nkaus uas Zeej Yim tsis tau siv cov hnub qub no lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li xyaum tau peb hnub nws thiaj li mam rov qab npliag li qub. Txawm yog hais tias Zeej Yim twb yeej txawj txawj lawm los ntev mus yam uas yus txawj ntawd nws yeej yuav txawj ploj lawm zuj zus. Yog xav kom nws nrog yus nyob mus tas li ces yuav tsum tau kawm thiab rov qab tshawb fawb tas li, vim tsis muaj ib yam dab tsi yuav nyob mus tau ib txhis. Vim li no Zeej Yim cov txuj nws thiaj li pib ploj, yam twg nws tsis tau siv yam ntawd thiaj li ploj lawm zuj zus xwb. Ces Zeej Yim rov qab los kawm tau peb hnub, nws thiaj li mam rov qab npliag. Thaum no Zeej Yim nws thiaj li txav zog pem toj no, ntsia kiag tuaj mus rau puag nram tiaj, ib tsob nyuam ntoo luaj nkaus txiv neej yawg caj npab ntug, yiag ntxiag siab txij nkaus yees thab ces mam li ncau peb tug ceg, luaj nkaus caj dab teg, deb nkaus ib lub qua tsev nrad. Thaum no Zeej Yim nws thiaj li rho hlo ib lub hnub qub tuav nkaus ntawm tes kauv pes yeem. Zeej Yim thiaj li dhia ntswj pes lees thiab kiv pes lees tib cua lub hnub qub tuaj mus, nrov fij fwj pem no tuaj mus tib teb ua nws ib tug ceg ntoo ntawd tu nrho nrov nphooj tam sim, nrov zig zuag toog ti nkaus hauv av no. Zeej Yim thiaj li rov qab kiv pes lees sab tom no tib cua ib tug tuaj mus, ib lub hnub qub hlau ntawd kiv pes lees tuaj mus fij fwj tuaj mus nrov nphooj ua nws ib tug ceg tu nrho thiab. Thaum no tshuav tus ceg nruab nrab, Zeej Yim thiaj li kiv pes lees tej cuam kiag tuaj mus ntxiv thiab. Tus ceg ntawd poob tsis tau ti hauv av, tus ceg saud twb tu nrho nrov nphooj tam sim, nrov ntsig zuag zawg toog ti nkaus hauv no. Thaum no ces tshuav tib tug tsab ntoo zoo yam li tus ncej sawv ntseg ntso nrad. Thaum no Zeej Yim thiaj li tuav nkaus peb lub hnub qub rau ntawm sab tes xis, ho rho hlo peb lub hnub qub coj los tuav kiag rau ntawm sab tes lauj. Zeej Yim thiaj li kiv tav toj pes lees tib cuam peb lub tuaj mus fiav nrov fij fwj tuaj mus, ces peb lub hnub qub thiaj li tuaj mus ntsia rau hauv hauv paus no, ho ib lub ntsia kiag rau ncaj ncaj nruab nrab ua nws tsob ntoo tawg nrov nphaj, phua rhe ob sab rua ras. Tam sim ntawd Zeej Yim ho kiv tav toj pes lees cuam kiag teb tuaj mus, thooj txhij peb lub tuaj mus rhais nrheev rau hauv hauv paus no, ua nws tsob ntoo ntawd tu nrho, ces cia li vau nrov pij pooj rau hauv av. Ua rau Kav Tsawb thiab tus yawg Txoov Liaj mas ntsia ua nws qhov ncauj rua u tsis nco qhawv tag nrho. Thaum no Zeej Yim nws thiaj li tau qhia cov tub ntsuj cuam hnub qub no rau Kav Tsawb, tiam sis nws tsis yog ib yam yooj yim uas yuav kawm tau li. Ces ua ciav tau tsis muaj pes tsawg hnub tom qab xwb, Thaum no Kav Tsawb thiab Zeej Yim nkawd ob leeg txawm mus khawb cov pob zeb ntawd lawm, vim hais tias tam sim no cov pob zeb ntawd tas ces yuav tsum tau mus khawb thiab mus tsoo dua tshiab. Kav Tsawb thiab Zeej Yim nkawd thiaj li hais rau tus yawg Txoov Liaj Mas hais tias tej zaum ntshe nkawd yuav mus pw li peb hmo lossis yog plaub hmo tej, es nkawd tsoo kom tau ntau ntau tso, mam li muab tso cia pem ces mam li maj mam mus ev ib kawg ib kawg zuj zus los mus xwb, thiaj li tsis laib tsoo tas li. Mas Zeej Yim rab ntaj uas nws ev nws muab zais rau puag pem taw tsua lawm, ces nws tus kheej nws tsuas yog nqa cov hnub qub ntawd nrog nws tus kheej ua nws luag xwb. Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd nyuam qhuav mus ploj qab ntais kiag hnub ntawd sawv ntxov xwb, ces ua ciav txawm phov nees ntws tuaj mus puag pem ncauj kev no, ntshe muaj thaj tsam li ntawm plaub tsib caug tawm tus nees, ho ob tug chij uas rim ua ntej tuaj mus ntawd ua rau cov neeg zej zog pom xwb ces khiav vij voog rau ub rau no, vim hais tias ob tug chij ntawd ces yog cov tub sab tiaj suab puam, lawv li ob tug chij ntag. Cov tub sab tiaj suab puam no thaum tsis muaj txiv huab tais Maum Nyaj Lwj lawm ces lawv rov qab los tsim kev kub ntxhov rau lub nroog no. Thaum no lub cov pej xeem ces khiav vij voog rau ub rau no, cov tub sab no los puav ncig zos tag nrho. Cov pej xeem ces khiav zom zaws kaw qhov rooj nti. Cov tub sab tiaj suab puam no paub hais tias lawv yuav tsum xub saib xyuas thiab tsoo kom tau cov tsev qhia tub ntsuj tes taw nyob rau hauv no ua ntej. Ces cov tsev qhia tes taw tub ntsuj nyob rau hauv lub nroog no tsuas yog muaj ob lub xwb, thiab cov tub kawm nyob rau hauv no lawv muaj tsawg tsawg xwb, vim rau qhov hais tias cov xib fwb nyob rau hauv no los kuj tsis tshaj li luaj twg. Thaum no tus thawj coj ntawm lawv pab pawg tub sab tiaj suab puam no thiaj li coj tau nws 18 tus pej xeem, lawv sawv daws mus tsoo thawj thawj lub tsev kawm, ho nws cov tub rog sawv daws mas puav cov pej xeem thiab tsoo lawv tej vaj tsev txeeb nyiaj txiag lawm xwb. Ces tus thawj ntawm lawv pab pawg tub sab tiaj suab puam no lub npe hu ua Lis Thaij Kuam no. Lis Thaij Kuam tuaj txog ntua ntawm lub rooj vag ntawm lub tsev kawm no, Lis Thaij Kuam thiaj li rho tib ncaws taw ua nws lub rooj vag tawg tag nrho nrov nkig nklaj rau sab hauv. Thaum no tus xib fwb ntawm lub tsev kawm no nws cov tub pej xeem thiaj li tawm zom zaws tuaj. Lis Thaij Kuam thiaj li nkag hlo mus rau sab hauv lub tshav puam. Lawv sawv daws txawm thaiv zom zaws thiab hais tias, Nej cov ntawm ko yog yuav tuaj dab tsi? Lis Thaij Kuam thiaj li hais tias, Kuv xav tuaj ntsib nej tus xib fwb. Lawv thiaj li hais tias, Tsis tas yuav txog peb tus xib fwb. Ces ib tug ntawm lawv cov tub pej xeem ntawd uas yog tus tij laug hlob tshaj plaws thiab yog tus tshaj li dua ntais thiaj li tawm plaws los thiab hais rau Lis Thaij Kuam hais tias, Koj tus ntawm ko muaj plhus kawg nkaus li. Cia li nkag los yam tsis tau txais kev tso cai, yog li cia rau kuv mam li qhia cai rau koj. Thaum no nws txawm qw ib zaj thiab nas ntxiag los teb ncaws tuaj mus. Ua ciav Lis Thaij Kuam twb ncav hlo tes tuaj tuav nkaus tau nws caj pas thiab muab nws fiav si ib ncig rov qab los ti nkaus qhov qub ua rau nws tes taw mas ntab tag. Tiam sis Lis Thaij Kuam yeej tsis tso txhais tes ntawm nws caj pas li. Lis Thaij Kuam thiaj li rho ob nrig rau nws plab, ua nws nws ntsej muag ces liab ploog. Lis Thaij Kuam thiaj li tib tuam ncaws kiag tuaj mus rau ntawm nws hauv siab ua rau nws txiaj loo deb nkaus peb dag nrov poog swb zog rau ntawm nws cov kwv tij. Thaum no lawv sawv daws thiaj li sib nphoo pe ntxuav, lawv tso tuam ya tod tuaj mus. Lis Thaij Kuam lawv pab tom no tso tuam ya tom no tuaj mus thiab. Lis Thaij Kuam yog ib tug neeg loj siab hauv siab dav fo, ceg los ntev thiab. Nws ncaws tuaj mus npij nphooj ua nws pom lawv mas ya lawv loo, tes taw ces ntab tag tib pliag zoj ua rau lawv ntog pawg pes lug. Ces lawv tus xib fwb thiaj li tawm los thiab hais rau Lis Thaij Kuam hais tias, Cia rau qhov teeb meem ntawm no xaus rau ntawm koj thiab kuv xwb. Lis Thaij Kuam thiaj li hais tias, Yog koj ntxov tawm los ces koj cov tub pej xeem twb tsis sab li no. Thaum no nws thiaj li maj mam zam zis nrog Lis Thaij Kuam. Lis Thaij Kuam thiaj li zam zis nrog nws, nws thiaj li qw ib zaj kiag tod tuaj mus thiab. Thaum no Lis Thaij Kuam tib ncaws tuaj mus, nws kauv yeem tau Lis Thaij Kuam txhais ceg. Ces tus xib fwb thiaj li tib laj tuaj mus rau Lis Thaij Kuam txhais ceg uas tseem txheem nyob rau hauv. Lis Thaij Kuam tib dhia ncaws kiag tuaj mus ntxiv thiab nrov phooj ua rau nws txiaj loo, ho Lis Thaij Kuam los poob nrov poog rau hauv av. Nkawd ob leeg thiaj li nas ntxiag los sib thav nrig nrov nphij nphooj. Tiam sis tus xib fwb no nws lub zog yeej ntaus tsis mus Lis Thaij Kuam. Lis Thaij Kuam thaiv kiag ob nrig nrov nphij nphooj cov pa lug. Nws ob lub nrig thooj txhij tam sim ntawd tuaj mus nrov phooj rau ntawm tus xib fwb ob sab hauv siab, ua rau nws txiaj loo nrov poog rau hauv av. Nws rov qab tib dhia txawb ntua li qub, ua ciav nws npo rawv ib tauv pas ntshav rau ntawm qhov ncauj lawm xwb. Nws thiaj li tib nti nrov plig tam sim ntshav li ntshav xwb. Nws thiaj li nas ntxiag ob peb ruam nrov plig plawg tod los mus, thiab ob sab tes ua rau miv khawb nrov vij voog tod los mus thiab. Lis Thaij Kuam thaiv nkaus tau, nws lwg zoj pem Lis Thaij Kuam txhais caj npab los ti nkaus nram caj dab teg no, khawb nrov keg ua nws txaij vog. Ntshav ces txia txev xwb thiab. Tiam sis thaum no Lis Thaij Kuam ncaws hauv tuaj mus tib teb ntawm nws qab pob tsaig, ua rau nws ya plho ib tis siab txij nkaus yees thab, mam li poob puag saud los mus nrov poog rau hauv av deb nkaus peb dag ntawm Lis Thaij Kuam, ua rau nws ces pw ua ntsais daws ntuav dhev tau ob khaws ntshav. Nws cov tub peeb zeej thiaj li los tsa kiag thiab hais tias, Xib fwb, koj puas ua li cas? Thaum no tus xib fwb ces nkag li nkag lawm xwb. Lis Thaij Kuam thiaj li hais tias, Kuv tuaj ntawm no tsis yog yuav tuaj txhob txwm tuaj kom txuj nrog koj, vim rau qhov hais tias koj cov txawj teg tsis tsim nyog kuv yuav tuaj kom txuj nrog. Kuv tsuas yog tuaj kuv li hauj lwm xwb. Yog li ntawd, koj lub tsev kawm thiab koj cov tes taw tub ntsuj thiab koj cov peeb zeej tsis txhob tuaj cuam tshuam kuv txoj hauj lwm xwb ces yeej tau lawm. Lis Thaij Kuam thiaj li tawm plaws thiab hais tias, Mus peb mus. Ces Lis Thaij Kuam thiaj li nas ntxiag mus ob peb ruam rau tom ntej txog kiag lub tsev kawm sab tom ntej thiab ntag. Lis Thaij Kuam nyuam qhuav nkag kiag mus txog ntua hauv xwb, lawv thiaj hais tias, Peb tus xib fwb tsis nyob lawm. Thaum no Lis Thaij Kuam thiaj li hais tias, Yog li ntawd nej yuav tsum sab xwb. Lis Thaij Kuam thiaj li nqus zaws nws lub nrig cua tib nrig tuaj mus rau tim cov pawg xyoob, ua rau ib tug nqaij xyoob tim ya plho tuaj mus, cov xyoob uas lawv muab tso ib pawg sawv ntsug ntawd. Lis Thaij Kuam txais nkaus tau tus nqaij xyoob ntawd, nws thiaj li fiav tus nqaij xyoob ntawd nrov fij fwj ua nws cua mas ntaus cua ntxiag xwb, xa khaub lig cua mas kauv pes yeem, tuaj mus nrov npij nphooj ua nws lub tsev kawm no cov tub kawm ces tes taw ntab tag rov quav nris ua lwj ua liam nrov pij pooj rau hauv av, taub hau ua ntej, xub ntiag ua ntej los yeej muaj. Tam sim ntawd tus xib fwb thiaj li tso tuas ya qw ib suab nrov nrov thiab tsa hlo nws rab hmuv puag saud tuaj mus. Lis Thaij Kuam muab nws tus pas coj los cug kiag ua nws tu nrho ib yam nrov nrheeb tam sim Lis Thaij Kuam thaub ncho. Lis Thaij Kuam thiaj li lauj zog tau nws rab ntaj los mus thaiv rab hmuv nplawm ob peb nplawg nrov nrib nrheeb nrib nrheeb. Tus xib fwb thaub ncho tiam sis mas nws yeej cug thiab thaiv Lis Thaij Kuam rab ntaj. Thaum no nws thiaj li tib dig kiag tau Lis Thaij Kuam rab ntaj uas nws dhia rhees nrov nreeb rau puag tim tej. Lis Thaij Kuam thiaj li tuav nkaus tau nws tus hmuv thiaj li tib tsuj kiag ntawm tog nruab nrab, ua nws tus xib fwb tog ces yuav luag tim av, ua rau tus xib fwb plam tes kiag tus hmuv nrov nphaj rau hauv av, tog ko ntawd ces nrov nphaj rau hauv. Lis Thaij Kuam thiaj li rov qab tib ncaws tog ko hmuv ntawd tuaj mus nrov nphooj rau ntawm tus xib fwb qab pob tsaig, ua rau tus xib fwb thaub ncho nws saib zoj los ntshav kiag. Lis Thaij Kuam thiaj li laj kiag ob peb lwm tuaj mus teb ntawm tus xib fwb lub tsho ua nws ntuag kiag. Ces Lis Thaij Kuam thiaj li nkaug kiag tib teg tuaj mus, tus xib fwb zam zog ntsia nkaus rau tim ib tug ncej ntoo. Lis Thaij Kuam thiaj li ob rho ua ciav rho tsis tau. Thaum no Lis Thaij Kuam thiaj li laj kiag nws lub nrig ob peb teg tuaj mus nrov nphooj ua nws tus xib fwb kiv kiv ntog nrov poog rau hauv av. Ces Lis Thaij Kuam thiaj li tsa hlo nws sab ceg siab siab yuav tsuj tuaj mus, tiam sis mas thaum no tus xib fwb ntawd ob tug twb tim los txheem nkaus tau. Ces nkawd tas zog thov rau Lis Thaij Kuam kom tseg nkawd tus xib fwb txoj sia xwb. Thaum no Lis Thaij Kuam thiaj li hais tias, Zaum no hauv nej lub nroog no tsuas yog muaj nej ob lub tsev kawm xwb, yog li tsis txhob tuaj cuam tshuam kuv txoj hauj lwm. Thaum no ces Lis Thaij Kuam thiaj li tawm plaws mus. Nws thiab nws cov tub rog ces tsoo cov vaj tse ib lub qhov rooj dhau ib lub qhov rooj ua nws tawg nrov npij nphaj xwb. Muab cov pej xeem rub tawm los ua nws nkag kaws. Lis Thaij Kuam rho hlo ntaj los, cia li qhia los saib nyiaj nyob qhov twg, yog hais tias tsis qhia los ces tuag xwb. Muab tus niam los khuj tus txiv, muab tus txiv los khuj tus niam, ho muab me nyuam los khuj niam khuj txiv, kom cia li qhia saib nyiaj txiag nyob qhov twg thau los kom tag. Thaum Kav Tsawb nkawd nce nto plaws puag tim taw roob no, taw tsua no, ces Kav Tsawb thiab Zeej Yim nkawd tig hlo rov qab los saib ua ciav hnov zej zog quaj zom pes zaws puag nram zos no tuaj, ho hnov suab nees ces khiav heev lawm ua ciav ho pom ob tug chij txawv txawv. Zeej Yim thiaj li nco Lis Loog tau hais tias tus chij ntawd nws twb kheev pom ib zaug qhov twg los dua lawm. Tus chij ntawd ces txawm yog thaum ub Zeej Yim raug Paj Ntsa niam thiab txiv ntes tau, es lawv tus thawj coj muaj ib tug chij zoo li ntawd ntag. Thaum no Zeej Yim mam li nco dheev tau hais tias tus chij ntawd ces txawm yog Paj Ntsa lawv pab pawg tub sab tiaj suab puam li tus thawj coj tus chij ntag. Pab pawg tub sab tiaj suab puam ntawd twb tawg tas lawm ua ciav nim no rov qab coob ua luaj li. Zeej Yim thiaj li xav zoj hais tias zaum no nram lub zos lub nroog yuav tsum muaj teeb meem li lawm xwb ntag. Txog txij txiv huab tais yuav tso nws cov tub rog tuaj txog ntshe cov tub rog no, cov tub sab tiaj suab puam no ntshe twb sau pej xeem li nyiaj txiag tsiaj txhu, thiab cab luag tej ntxhais zoo nkauj luag tej poj niam zoo nkauj mus tag. Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd thiaj li hais tias tsis tau lawm, tam sim no nram zos muaj teeb meem, wb cia li rov qab tam sim no, tsam ces yawg laus Txoov Liaj mas ho muaj teeb meem thiab. Ces nkawd thiaj li tso sab ntawd puag pem no rov qab los. Thaum no Lis Thaij Kuam thiab nws cov tub rog sawv daws twb tuaj txog ntua rau ntawm tus yawg Txoov Liaj Mas lub tsev. Lis Thaij Kuam thiaj li tib tua tus yawg Txoov Liaj Mas no lub qhov rooj, tiam sis ua ciav ruaj nreeg nrov nrheeb sab hauv ua rau yawg thaub ncho xwb. Lis Thaij Kuam thiaj li ob nyuag yoj teg rau nws cov tub rog, nws cov tub txib. Nws cov tub txib peb leeg thiaj li sawv daws sib ib ntsawj ib ntsawj rau lub qhov rooj, tiam sis nrov nrheeb ruaj nreeg xwb. Lawv sawv daws thiaj li kwv hlo ib yav cav taws loj loj nyob ze ntawd coj los tib tsaug rau peb teg ua nws twb tsis yog daim txiag qhov rooj xwb. Phab niag ntawd ces zuav zog rau hauv dhau rhuv rau sab hauv qhov rooj ces khov dhau lawm. Vim yog hais tias tus yawg Txoov Liaj Mas no nws ntaus tau ib co liaj hlau coj los liaj nws lub qhov rooj khov dhau lawm, ces lub qhov rooj tsis plam tiam sis mas phab niag ntawd ces tawg tas rau hauv lawm xwb. Lis Thaij Kuam thiaj li nkag hlo mus txog ntua hauv thiab hais tias, hauv lub tsev no yuav muaj tus sim zeej dab tsi ua ciav yuav kaw ruaj luaj no li. Thaum no lawv mam li saib rau txhua txhia qhov chaw ua ciav ntaj rhais dawb vog rau ub rau no xwb. Lis Thaij Kuam thiaj li hais tias hauv no puav leej yog tib co ntaj zoo nkaus nkaus xwb los sav. Cov hlau no yog ib co hlau ruaj heev. Yawg txawm lauj zog ob rab ntaj coj los khob nrov nrheeb nrheeb tam sim, ua ciav deeg deeg pauv los tshwm zog tom ntej qhov tsaus zog. Txawm hnov nthe nqho hais tias, Lis Thaij Kuam, yog koj xwb los sav? Thaum no Lis Thaij Kuam txawm saib kiag rau tom qhov tsaus tsaus ntuj uas lub suab ntawd tuaj mus. Thaum no Lis Thaij Kuam txawm saib saib, ces nws txawm ntsia zoj ib nyuag pliag, Lis Thaij Kuam thiaj li luag kiag tib lub me suab laus ntxhawv. Tam sim ntawd Lis Thaij Kuam thiaj li hais tias, Txoov Liaj Mas, txog thaum kawg kuj rov tau ntsib koj thiab, nyuag phooj ywg ntxeev siab. Txoov Liaj Mas thiaj li hais rau Lis Thaij Kuam hais tias, koj yeej paub hais tias yam uas koj ua ko tsis yog thiab tsis ncaj ncees lawm. Kuv tsis yog ntxeev siab, qhov tseeb tiag koj ntag yog tus ntxeev siab. Mas Txoov Liaj Mas thiab Lis Thaij Kuam puag thaum nkawd tseem hluas nkawd yog ob tug phooj ywg uas peem lub neej los ua ke. Txoov Liaj Mas thiab Lis Thaij Kuam nkawd ob leeg yog ob tug tub rog rau huab tais. Txij thaum txiv huab tais Vwj Xeeb Pov los nyob rau lub nroog Laj Tsawb no ces nkawd kuj pib ua tub rog thaum ntawd los mus thiab. Tiam sis Txoov Liaj Mas nws ua tub rog thiab nyob hauv huab tais Vaj Loog, ho nws tus phooj ywg Lis Thaij Kuam ces cia li pib ntxeev, vim hais tias txoj kev ua tub rog no tsis yog nws lub hom phiaj, nws lub hom phiaj yog xav ua tus coj. Vim yog nws xav ua tus coj sai ces nws thiaj li yuav tau tawm mus ua tub sab, vim nws xav hais tias nws cov txuj thiab nws cov txawj teg tsis tsim nyog yuav ua ib tug tub rog dog dig zoo li ntawd. Ces nws thiaj li nrug ntawm Txoov Liaj Mas thaum ntawd los. Txog thaum kawg txiv huab tais Maum Nyaj Lwj tau los ua huab tais, txiv huab tais tau muab cov tub rog cov tub sab tiaj suab puam no caum tua thiab ntiab tawm hauv lub nroog Laj Tsawb, ua rau Txoov Liaj Mas thiab Lis Thaij Kuam nkawd rov qab tau sib ntsib, tiam sis thaum no nkawd yog yeeb ncuab lawm xwb. Ces nyob rau zaum ntawd Txoov Liaj Mas tau ua yuam kev rau Lis Thaij Kuam ib tug kwv, kuj tsis yog kwv niam txiv ib plab yug, tiam sis yog cov kwv tij uas sib hlub kawg nkaus, txoj sia tu, ua rau Lis Thaij Kuam chim siab. Nkawd sib ntsuas zog, Txoov Liaj Mas nws yeej tshaj li dua, tiam sis Txoov Liaj Mas nws txhob txwm cia kom tus kheej swb, txhawm rau qhov kom zoo Lis Thaij Kuam lub siab. Ces qhov uas Txoov Liaj Mas ib txhais ceg dam ntawd, ces txawm yog Lis Thaij Kuam muab tsuj muab ncaws dam xwb. Thaum no lub Txoov Liaj Mas nws twb zam txim thiab hnov qab tag txhua txoj kev chim yav tag dhau los, tiam sis Lis Thaij Kuam yim ntev nws yim chim tshaj qhov qub xwb. Lis Thaij Kuam thiaj li muab Txoov Liaj Mas ntaus. Thaum no Txoov Liaj Mas nws yeej tsis ntaus ib nrig rov qab li. Lis Thaij Kuam muab ntaus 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 txaus ntsej muag o tag, ib ce doog tas. Thaum no Txoov Liaj Mas los nws deeg pauv lawm xwb thiab, ces nws thiaj li kov tsis yeej Lis Thaij Kuam li, ua rau nws sab ntsuav tsuav txoj sia. Ces Lis Thaij Kuam thiaj li sau tag Txoov Liaj Mas cov ntaj thiab cov cuab yeej mus tag lawm. Ua ciav thaum Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd tso sam ntws los txog ntua, nkawd mam li saib vaj tse ntsoog tas, qhab tse ces plam tag. Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd thiaj li nkag vij voog los tshawb tsuag tsuag rau ub rau no, ua ciav pom yawg Txoov Liaj Mas pw tib pob ntsaj hwj hwm, Zeej Yim nkawd thiaj li muab Txoov Liaj Mas kwv zog coj mus tso plhuav rau saum txaj, saib nws ib ce ntsoog tas, ntsej muag plhuav o nkoos lam xwb. Zeej Yim thiaj li xav zog, cov nyuag tub sab no twb tuaj sau yawg laus Txoov Liaj Mas tej ntaj cuab yeej mus tag, haj tseem muab yawg laus ntaus sab npaum li no thiab. Yawg laus nws ceg pauv twb ntaus tsis tau, vim li cas tseem tsis tseg thiab? Cov nyuag no kuv yeej yuav tsis zam rau li ntag. Thaum no Zeej Yim thiaj li khiav tso sas ntws rov qab ti nkaus tom ntug zos, nws mus dawj kiag ib lub pob zeb nyob rau tod nkoj hlo. Nyob rau hauv qab ntawm lub pob zeb ntawd yog Zeej Yim rab ntaj. Zeej Yim thiaj li lauj zog nws rab ntaj rov qab coj los ev kiag rau nraum xwb pwg. Thaum no lub tab tom tus yawg Lis Thaij Kuam lawm mus tsoo tau Lis Pheej thiab Kub Ci lawv lub tsev. Mas Kub Ci lawv lub tsev, Kub Ci niam thiab txiv yog ib tug txiv tuam los pav uas muaj nyiaj dua ntais nyob rau hauv lub nroog no. Thaum no Kub Ci lawv tsev neeg tab tom raug Lis Thaij Kuam lawv muab kuj kom cia li qhia seb nyiaj txiag nyob qhov twg. Ces Kub Ci txiv nws twb tau qhia tag txhua tsav txhua yam cov nyiaj rau Lis Thaij Kuam, tiam sis Lis Thaij Kuam nws tsis ntseeg, nws hais tias tseem tshuav nyiaj ntau tshaj qhov ntawd. Tiam sis qhov tseeb tiag tab tom Kub Ci txiv muab cov nyiaj coj mus nqis peev ua lag luam tag lawm, ces cov nyiaj uas seem thiaj li tsis tshuav ntau. Thaum no Lis Thaij Kuam thiaj li tsis txaus siab, nws txawm saib kiag rau ntawm Kub Ci niam uas puag rawv Kub Ci rau hauv xub ntiag, ces Lis Thaij Kuam thiaj li mus rub hlo thiab dua rhe Kub Ci ntawm nws niam xub ntiag los mus. Vim Lis Thaij Kuam paub hais tias Kub Ci yog tus uas nws niam hlub tshaj plaws, Lis Thaij Kuam thiaj li hais rau Kub Ci txiv hais tias, No yog neb tus ntxhais los ntxim hlub kawg nkaus li yom. Ces nws txawm muab Kub Ci pov rheev rau nws ib tug tub txib. Thaum no ib tug tub txib ntawd thiaj li tuav kiag Kub Ci zoo zoo, ces ib tug thiaj li thau hlo ntaj tam sim ntag. Thaum no Kub Ci txiv nws npau taws kawg nkaus vim rau qhov hais tias cov nyiaj twb muab rau tag lawm, tiam sis tseem tsis tau txaus Lis Thaij Kuam siab thiab vim yog nws txoj kev hum loj. Kub Ci txiv thiaj li sawv tsees tam sim ntawd poom vij voog los mus plam plhuav ntawm tus tub txib uas tuav Kub Ci txiv txais caj npab txais tes rau nraum rab qaum ntawd, yuav los mus ntaus mus tua kom tau Lis Thaij Kuam no. Tiam sis thaum nws sawv vij voog los Lis Thaij Kuam rov tib nrig ua rau nws fos ntais nrov poog ua nws ko taw nqa hlo xwb. Lis Thaij Kuam thiaj li hais tias, Koj yuav qhia zoo zoo los koj tsis qhia? Kub Ci txiv nws npau taws kawg nkaus, nws thiaj li tib nto aub ncaug tuaj mus rau Lis Thaij Kuam ntsej muag thiab cem hais tias, Ntsej muag deb, koj tsis yog txiv neej yawg. Me nyuam yaus twb tsis tau paub qab hau dab tsi, koj yuav tua cas tsis tua kuv tus laus no xwb. Thaum no haj yam ua rau Lis Thaij Kuam npau taws, ces Lis Thaij Kuam thiaj li ib nyuag yoj teg rau nws tus tub qhe. Tus tub qhe ntawd thiaj li tsa hlo nws rab ntaj tuaj mus rau Kub Ci. Tam sim ntawd ua ciav muaj ib lub hnub qub tib teb ua nws tus tub txib ntawd sab tes tu nrho rau rab ntaj maj mam poob nrov fwj reeb rau hauv av. Tam sim ntawd nws mam li saib kiag rau nws sab tes ces ntshav ces txua ntso txhawv yaws. Lis Thaij Kuam thiaj li hais tias, Yog leej twg? Ua ciav peb lub hnub qub ya nrov fij fwj tuaj mus tib teb ntawm nws tus tub txib ntawd ntxiv, ua rau nws tus tub qhe, tus tub txib uas sab tes tu ntawd ces txiaj loo deb nkaus ib dag ntog nrov poog ntshav ces txua ntso, cov hnub qub ces ploj tag rau hauv nws hauv siab li. Mas thaum Zeej Yim yuav tuaj, Zeej Yim twb noog tau ntawm tus yawg laus Txoov Liaj Mas hais tias tus tsim teeb meem no yog leej twg. Tus yawg Txoov Liaj Mas ces sab kawg nkaus hais tau tib lo hais tias Lis Thaij Kuam no xwb. Tam sim ntawd ua ciav nrov fij fwj ob peb tug tub qhe ntawd ces ntog pawg lug, cov hnub qub hlau ces rhais zom zaws ntawm tej phaj pliaj thiab tej taub hau xwb. Cov tub rog txawm faib zog, cov pej xeem faib zom zaws. Mam li saib no Lis Thaij Kuam ntsia kiag tuaj mus yog tib tug me nyuam yaus me me xwb, tiam sis looj ntsej muag npaum nkaus li ib tug li ntsam. Tiam sis Zeej Yim cev khaub ncaws li ntsam zaum no nws tsis yog cev khaub ncaws dub, nws yog cev khaub ncaws liab uas yog Zeej Yim muab nws niam Paj Zeb daim hlab si liab ploog puag thaum ntawd uas nws niam Paj Zeb tau tag sim neej, thiab ntawd yog tib yam khoom plig tib yam khoom uas Zeej Yim niam Paj Zeb tseg tau rau Zeej Yim xwb. Zeej Yim thiaj li muab xaws ua nws cev khaub ncaws li ntsam ntawd. Thaum no Lis Thaij Kuam pom dheev xwb ces Lis Thaij Kuam thiaj li hais kiag tawm los hais tias, Tub ntsuj li ntsam no los? Thaum nws paub kiag hais tias yog li ntsam xwb ua rau nws poob siab nthav. Tam sim ntawd Zeej Yim thiaj li nthe nqho hais tias leej twg lub npe hu ua Lis Thaij Kuam no. Ces Lis Thaij Kuam thiaj li tig hlo tuaj mus ntsia ntsia rau Zeej Yim. Zeej Yim thiaj li hais tias, Au, koj tus ntawm ko los? Yog ib tug thawj coj, cas tsis muaj txoj kev ncaj ncees, tsis xoo koj lub hwj chim li. Thaum no Lis Thaij Kuam thiaj li hais tias, Koj yog leej twg? Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv mam li qhia koj hais tias kuv yog leej twg. Zeej Yim nws thiaj li hle hlo nws daim ntaub ntawd pov kiag nws lub ntsej muag xwb. Lis Thaij Kuam saib zoj, nws nco dheev txog puag thaum ntawd txiv huab tais Maum Nyaj Lwm tuaj muab lawv pab pawg raws tua. Lis Thaij Kuam tseem yog ib tug ntawm lawv pab pawg tub sab tiaj suab puam, nws tseem tsis tau yog tus thawj coj li no. Nws tseem cim ntsoov cia txiv huab tais Maum Nyaj Lwm lub ntsej muag txog tav no. Thaum no ces Lis Thaij Kuam hais kiag tawm los hais tias, Koj yog tub huab tais los? Vim yog thaum ntawd Lis Thaij Kuam nws ntshai Maum Nyaj Lwm kawg nkaus, vim rau qhov hais tias Maum Nyaj Lwm txuj tes siab kawg nkaus, ib ntag tuag ob peb tug, ua rau Lis Thaij Kuam thiaj li zeem thiab cim Maum Nyaj Lwm lub ntsej muag los txog tav no. Nws pom dheev Zeej Yim xwb, nws twb paub kiag hais tias yog tub huab tais, vim rau qhov hais tias Zeej Yim lub zeem muag ces zoo nkaus li nws txiv lub thiab ntag. Zeej Yim thiaj li rov qab rub kiag nws daim ntaub ntawd npog kiag rau ntsej muag. Thaum no kub cim mas ntsia rau Zeej Yim nruj kawg nkaus. Nws cim tau Zeej Yim thaum uas nws pom Zeej Yim nyob rau tom lub khw noj mov zaum ntawd los. Ua ciav tam sim ntawd Zeej Yim twb teb fiav nws sab tes tuaj mus. Lis Thaij Kuam saib zoj ua ciav ya dub lug nrov fwj fwj tod tuaj. Nws muab nws rab ntaj coj los tib thaiv nplawm kiag nrov npleeb tau ob lub dhia rhees, tiam sis ib lub tuaj mus ntsia kiag rau ntawm nws xub pwg ua rau nws fiav si. Lis Thaij Kuam thiaj li nthe nqho rau nws cov tub rog hais tias, Nej na tseem nres ua dab tsi? Cia li muab nws tua. Tam sim ntawd Zeej Yim thiaj li thau hlo nws rab ntaj tam sim nrov tsheeb tsheeb, lais dawb pes lias rau ub rau no. Tib pliag zoj ces ntog pawg pes lug, Lis Thaij Kuam cov tub rog 10 tawm leej tuag tag nrho. Zeej Yim mam li saib no ua ciav twb tsis pom Lis Thaij Kuam lawm. Zeej Yim thiaj li khiav tso sa ntws los tuav nkaus rau Kub Ci nws txiv uas ntog tib pob ntawd. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yawg laus, puas ua li cas rau koj? Kub Ci txiv thiaj li hais tias, Tsis ua li cas me tub. Zeej Yim thiaj li tig hlo xam pes lees seb Lis Thaij Kuam mus dua qhov twg lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li khiav tso sa ntws caum los ti nkaus puag tom ntug no. Rau puag tom ntug zos, Lis Thaij Kuam thiab nws cov tub rog twb tawm zom zaws hauv lub nroog yuav khiav tawm mus. Zeej Yim saib zoj deb nkaus li peb lub qua tsev pem hauv ntej. Zeej Yim thiaj li thau hlo tau peb lub hnub qub thiab hais tias, Peb lub no yog pauj rau kuv tus yawg laus Txoov Liaj Mas. Zeej Yim tib cuam nrov fij fwj tuaj mus tib teb nrau Lis Thaij Kuam nraub qaum ua rau nws cia li poob nrov poog saum tus txiv nees los mus rau hauv av no dov dov ua nws av mas nco pa lug. Nws ob tug tub txib thiaj li los nqis plhuav nees thiab tsaws hlo tus yawg Lis Thaij Kuam no rau saum nws tus txiv nees, muab nws zoj kiag. Ces ob yawg thiaj li phov nees ntws thiab tib nplawg rau Lis Thaij Kuam tus txiv nees phov nees ntws ua ntej lawm, nkawd thiaj li lawv qab. Thaum no Zeej Yim mam li los ncig saib hauv lub nroog, sawv daws mas sab ntsuav, tshuav cov nyiaj cov kub uas lawv txeeb los tau, tiam sis vim yog lawv ntshai Zeej Yim dhau lawm ces cia li khiav mus tsis nco qab nqa tag nrho. Thaum no ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Cia nqa cov nyiaj cov kub no mus rau tus thawj tswv nroog nyob rau lub nroog no, leej twg li yog li cas mam li faib rov qab xwb. Thaum no lub lawv sawv daws thiaj li hais zom zaws, Me tub, koj yog leej twg os? Hle koj lub ntsej muag seb. Thaum no Zeej Yim nws thiaj li maj mam hle nws daim ntaub liab npog ntsej muag ntawd. Muaj qee leej lawv tseem cim tau Zeej Yim thaum uas Zeej Yim nkag los mus rau puag tim nroog loj es lawv tau pom. Cov pej xeem nyob ze rau puag tim nroog loj mas lawv paub Zeej Yim zoo. Thaum lub sij hawm ntawd Zeej Yim tab tom raug cov pej xeem lawv txawb qub zaub qub mov rau xwb. Thaum lawv pom li no ua rau lawv txaj muag kawg nkaus, tsis muaj tsab peev xwm yuav tsa ntsej muag los ntsia rau Zeej Yim. Zeej Yim thiaj li sawv zog saum qhov siab zog thiab hais rau lawv sawv daws hais tias, Kuv lub npe hu ua Zeej Yim no. Thaum no lub ib nrab kiag ntawm cov pej xeem uas hnov dheev li no ces lawv paub kiag hais tias tus no yog tus uas hais tias tsim teeb meem thiab tua tus thawj hauv rog Nyiaj Choo. Ces lawv thiaj li hais zom zaws hais tias, Ua, es me tub, koj puas yog tub huab tais los tsis yog tiag? Zeej Yim thiaj li hais tias, Tam sim no txawm kuv yog tub huab tais thiab tsis yog los lub teb lub chaw thiab daim av ntawm no yog peb sawv daws li, yog li peb sawv daws yuav tsum tuav kom ruaj cia. Zeej Yim thiaj li ntsiab ntho tau ib teg nyiaj. Zeej Yim txawm hais nrov nrov hais tias, Qhov no leej twg khaws tau ces yog leej twg li xwb. Zeej Yim thiaj li muab tib w ua nws dhia dawb vog, cov pej xeem thiaj li dhia zom zaws tuaj hua nrov vig voog. Vim Zeej Yim paub hais tias hnab nyiaj ntawd ces txawm yog Kub Ci lawv hnab tag nrho xwb, nws tsis yog cov pej xeem txom nyem li. Thaum no lawv sib hua vig voog ces Zeej Yim cia li xaub luag thiab ploj qhov ntawd lawm. Kub Ci nws ntsia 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 ua ciav Zeej Yim cia li ploj qab ntais. Nws txawm yos raws ris rau ub rau no ib pliag me ntsis xwb, kuv cia niam thiaj li hais tias, Me ntxhais, koj nrhiav leej twg na? Ces nws cia li tsis pom Zeej Yim li lawm, xyov Zeej Yim mus rau qhov twg li lawm. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov ntu uas yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.